edukayuka iyo bwate emiksa iyo bwochoganya chirangi wikamunuraganie bwochoganire erangibiga asedukanyega ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara njibwato korelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukanyega ya Uhuru Superstores yerotoka se enyumba ya Uhuru Complex iliyo muchurigo musongo iyoeranga neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyoere angane ringi ya Credit Bank asamange bakere simbetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buya kigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segekege tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nigitari ane igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire gorinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura doge ngana ngo buruire buno bwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari ya nuga besti elinde amokonde munanyi bete ngayankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyibwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo lya kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tubabo oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migutras chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwa kogwenia.
murigiria Getembe Television rituko-ini ria Jumatano tariki 5 Timotinyo 5 mwaka wa 2025. Karibu sana asti kionga chinsa 12 nonyecha butokire chitageke 12 igoro ye chinse chiga 12 cha abono mambi na boigo asomoro biriga abwetwani ntochugukwanira mange ritukeri gari rero ekirona kwariganiri asenchira ayavene onyare gusangana nje ase chinse mochiria cha Facebook obuna Getembe TV chinse mochia YouTube naro omuroberi ga henyore yambase mogose live una Getembe TV jengro kwa Matilda ovaiwa na kiro tukubaterana na abande kuro ase studio ya Kabere elinde tunyare kone kibuna twanyare gusanga naye ase enchira ere eyo monso okigima. Karibu sana nande ekinakyo botambe ekinakyo ekionga kya mogusi na nekirongorigereria murayi wense nagenderete netaro yaye ase county eri ya Narok kirabereka ko watoka kwasiga kulira yo bachugikirania amagendero ime ye county yo na boigo ebinto binde bingi nyoranga ewiki ga nikakora etaro yae ase chinse mogosa se county eri ya Migori na boigo akabwatania netaro yae guchase e county ya Narok. Karibu sana mwancho murikiria kurinde manyeri etari ao chinse mochiri kwambwatire kuru na boigo ekirengere kya ngereki anene muno ekero enkwana yekigancha kia NGCDF okigenderete ose inkwane yogendete gukurekana ase chinsemo onyara gusanga ebirengerero byao agesa wakinire bose buna wakinire myake yiga kwaraberire gukwigwa chibesa ngachi CDF nchiraro gose ikigancha kia CDF ngiraro ngaki kyabereke kugusira ametabange baguchi babwaterania ikigancha kigose kero the moment umuntu agukwana irita CDF abangeni go bakubwaterania amo nechibasari korende ekero kwarigereirie gati yamagendero gusemero biriri aberige wikiraniwa nekiganche kiga kia NGCDF egati yabiri uranyare gotebanga ekiganche ketiga gosetiga kerusiwe egati yabo narari egati yamagenderari kwarorire aikirani wase kinyoru kyao constituency yawo wetira ekiganche kyo narari urochenga CDF yega onye kigambero gya tebire bono ose onye yatebekanira muna teri constitutional guseteri kubwatia richiko rie katiba ya Kenya na kikiganche kiga kibonete gocha gokorwa igetwe gose engane yo bile yo echikoba kegwetu koba richiko gose CDF enyare gotuguterwale na bogosange kerengere kyawo gwetera nonye nase enamba ye studio ya 0726 44 73 67 ekrongo kwanera engane yo bono na kerongo chaka anekionga abamenyi bakurwa county ya Kisii abamenyi bakurwa se bunge ya Kitutu Church North ime county ya Kisii nigori tukure igoro banyarete ko ebeka ase omoroberio bogusangereria ebirengerero byabo igoro ikiganche kyokyo ya NGCDF nekiro abange babo banyarete goteba ikiganche kyo kyabeire kosechi besa cha CDF chabiri chigwikirania amagendero ase chinsemo chinyinge nga nigobono bagusingira buna ikiganche kyo ngebasa korusi waroro kebe kegotigara aroro gose kugendera gwikirania egati ya magenderari keganetie korengana buna kia chagetigwe musakito Daniel Ontiri na robochero asenchira ekubwatia Ugukwana sensemo ya marani meyibonge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii chinga kichogo sangele birengerero igoro yechibese chikegancha kya NGCDF mugasolero abamenyi abange niko barorekana kwegerera chibese cyo bateba bunanchi bwenere tiko kunwa kurwa se serikali nene ase kelibuna mbagendere to konyeka kurwa se chire igo ntumuna bakaji ba North Kitutu Church tuanchiranire nga CDF agenderere kyara yatokonyire abana kinyagitari nyumba je obisi kyaba chief igo ntu notore tiga CDF agenderere asomega bo sangirire birengererio oyikiranwa nabo bisa be committee igoro yo moroberio iga abo bisa kurwa service y'umubunge wensemega umuske Jafeth mukanya kundi bomenyi nabo bateni au yokoreka ase skoro ye secondary ya Baiseke ya St Monica nigo bakwanira uboba bwabo kibese kiga kisa koirwa ase chi county bunate bawikira obokoreri ase nchira y'ubwango
na igo ase bunge no barai barabaikera sobwango kuba no nyene chibasari na nao emechando yabe menge gokorerwa asobwango ase tayari chabisi cho chiagachire tutokonyora konya ng'ombe yite ito kama twanyora amabere twanywa bamagotolentera bone mburi etabwatia amabere gose ng'ondi ase gotika chibesa chigenderere koba ase CDF ekiagara no tokonyora obo bokonyi korwa kare tobwati chisukuru otogoichoria twaegwa epasari isaini onye no kubwa serikali yaitemente chibesa chichase constituency chiba chinyinge eliagara chitokonye chiagache chi school cheito ase igon tutageti omuntu aira mangana kotini achikoteba ng'iki kabeiga ase ng'incha maeta maiti chibesa ga county ochigo chinde chirana naende gochi national ingi chiko iranera na into abantu tuchandikete insa ingi titatigerwa ase chi constituency chikoregasi una chigenderete gokora bamenta bona gwetera ase keganche kyo amagendero amange boiga akorirwe keganche kiga niko gegutumeka mona sukongura chipara ichichirange ne chisukuru korosi birasi byekerero igati yamagania ndamange wetere sibesechi twanyole chisukuru chite birasi byagachiruno anyeni guys tote ne marani yeito St Monica gebwate kerasi kenene wetere sibesechi para cheito igarubora chipara naenda babunga babagachaka kuomana bono rende naenda obatagete chibese chibachirusie ase national government bache kuchira ni guys ebunge yabo ya county igais togo chikoenda ntogo ikeya kende togo chikoenda twatachana twate chifomu chalenge chifomu 20 chibasi yetu ya chiberese national government ekaraji aberese national government igana otokonyora rero bakumo chumba achako somia abana bakasomia bande bakorwa batari kogenda chisukuru cyo komenya imi abakwande si arambe school agatoa chibesa totali kubori maswali takubori kunyomba kikwarwa chibasi yetu ya chiberese national government ano amangana arabere boronge igo we support period yenga tigetigwe chibese tutigaregora ari siko control buronge no mochumbo ito chavet aru orwanera linganeri tebi abande nabaro bakubwatisie une tresara ya serikali na eligere linganeri yete bichagotokonya buna bana ase berengererio byo bamenya abaiga nigo barorekana ko mochia abarai abo baretete kerengereri kiga nabuna nigo babegete amagania abo bosio no koigotia chinda chabo baroboka abanyene natali amaganio yo mokenyo kawaida kurubateregeta seni kiagetembe kurega se county ya Kisii litere nguruko Daniel Muntiri ase bunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira na boigo nigo abamenyi fanyarite gosangerekana ase chinsemo cha Nyamaramba eli gosangereria ebrengere byabo igoro ikiganje kyo kya NGCDF ikiganja kiri kya bawakilishi ebe abaswati ase chi county kya Ngaf na boigo ne ikiganja kya baseneta ikikemanyekanete buna Senate Oversight Fund nekero bakuburia buna engana iyo enyara kusingatiwa kigima ase ekatiba yensi ya Kenya eriokonakia amagendero anyari gwikiraniwa ase chi county au moyego yu rigonyarite kurawa no mujumbe bwechinseme cyo cha North Mugirango omoske Josh Anyamoko musakito Polkapo karakora se county ya Nyamira no roboti urwasenchira engikirano neri tukuria kabererero ryogusangereria birengererio igoro yukonya gokorere gatiba amonchererio ubuyigani gokorekane meye bunga ya iga ya North Mugirango sinseme chiga chekerenyo Rubelio nyara kuba gukurawa amo n'umujumbe bwerogongorega amuske Josh Nyamoko. It's being governed by an act of parliament. The intention is to make sure no Chikoku as per the proposal the jailer no Chikoku no Korokobe constitution so that those three funds should be governed properly. Ukwanekere kyo bananchi niko bagendere koba bakokoboko hokoroisugwa kwe egatiba asabaganire ekiganje kya CDF kobeko kobali chiko na weigo ekiganje kya Ngaf nekiga kya baseneta nyara kobage koroisugwa boigo bunenjere ya moyo kobali bagali abene gokorera abananchi amagenderero. CDF imesaidia sana tangia ilipoingia wakati wa Kibaki, mkikumbuka ya kwamba wanafunzi ambao hawakuwa wanachiweza wamesaidiwa na CDF. Arabu moise gukana buna seisinde school buna nche muko nyara basomi bana yagera bono anyita yabese yingo ko nyara basoma ndogosta ense ikote ko nyara gutwara obura igitambukiro korengana mana barabo batebere kyagendera ko bagikuba konya bananchi asibayigo baganire komentwa inengo ya CDF atwese pinga
Hii ni kitu automatic na kinaangaliwa. Sasa hizi mnatuambia za account. Hatusioni. Hatuyaiona tumefanya nini? Mondo kana mangana ya CDF gakimu kani byagara batakambaro batari kwenyara. Lakini benyarire asenyenjo yogo soma kwa abana bako kibe sikurugwa siagende skuru lyoka. I'm a product of CDF. Yare ndigocha kutoka na CDF yare ngoro bunanda bwato muigori singesoma. So go support CDF 1000+1. Ule mwenye alikuwa ameandika ati hiyo CDF itoke angaliwe mara moja na kutolewa. Kwa sababu hiyo inasaidia watu wasiojiweza. Presentation number 2, registration number 4, number 3, oversight. Hapo kwa registration, unda hizo katiba, unda hiyo sheria, hiyo fundi ibaki hapo. Ninga na mujumbe bworo ngoro iganera uyonyara kubaga wikirina sajega. Ayiroko bokona gatya bakibase kiniko kya konyira bange na kulira ngachinga kibirengera birasanga do kurase chinsemo emergency ya Kenya batukonyara kwa bakuyekwanira sebunga da kujete ko balichi kwere gokonya amagenderero. Will as many as of that opinion say aye? The ayes have it. Yingo report ligeta sinike obwanjete kya gatembe kurase nseme chiga chekerenyo. Echo chigotoka meya North Mogrango meya county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp. Okara. Ria nakorwa ase moche busongo abamenyi bomochi obusongo na barabuti batigire magega buna umusaketo Samyenda agotumanya soroboti rokobwatia. Kubwatikana nuguchika kwa rwigwa ase kigambiro igoro yekigancha kya NGCDF ekyo kiana kiang'ati kebwenereti koreng'ana nerichiko nigo bono ebirengererio abigenderete kurwigwa igoro yekigancha ekyo abana gwetena ebengerye ikyubukunge keboteba ng'a CDF erusibwa ensemo y'abamenyi babosongo igo besokire na kurwa ebirengerero byabo igoro yekigancha ekyo ase banyara ko baba gotogia obokoreri bwaye igo CDF ni kintu kingi sana in Kenya. So uko togosaba serikali yala egende kigenderera ekiagera CDF yakonyire abana n'emikiri metaka yetari kwenyara ekipasa sebuno mwiboli base lisichankonyire sasa babu mfanya walora abayibuli abantu batari kwenyara kwa kani school fees kwanyore pasire ya support kwa mwana wagenderera sama somo anufaa CDF wata waja somwana njo kawaida nelinga omwana omotaka ngonyara ari konyora ngonyora ari kwa kani ruchibesa na CDF onyara kubaga gosoma kuna abana bandi koreng'ana nabo NGCDF yakonyire abantu abange anene muno bali abokonyora gwense konyora obokonyi bw'ekibesa gwetera ase kibasari iriokoira abana kisukuru inche kwa maoni yangu ngoteba CDF gwetigara kobera ororo ekiagera yatokonyire kuhakanira abana kisukuru bizine benke abokonyora yabo booster wakorera mangana ndabira atatu inche CDF oje yatekonye na tuko constituency abana banyana n'ekipasari bakire school CDF yakonyire asa abana bali batari gocha kwenda school yakonyire abana ngonyora bali kipasari basomire bali batakanyolire bayiboli batari kwenyara pi kuna chintakana bali batabwatia bayiboli banyarire kwenda school kebo asengenjo CDF kuru yagajite yakonyira abayiboli ababataka bakuhira abana school wetera CDF gwetania kibesa cy'ikibasari nigo bainakiri bono yanyare ko bagekurwa obokonyi n'amagenderero ao na gusaba ikiganche kyo kigendere ko baroro constituencies yeitochi CDF nere gotokonya amagenderero amangana yo korosi kisukuru amangana yo korosi at least CDF ngotokonyera kotorosali no ena constituency ya rokana ko ba ebintu buna chipara chindoche na kotorosa chinsoko asitoko kuchamache ibintu nebinge CDF kotokona. CDF ninaona inasaidia sana upande wa shule kujenga madaraja nigo bono basabira ababunge gwetera ase ebunge enene kwenekia ikiganche ki ngwikirana kire koreng'ana neri chiko betakira ababunge bagenda parliament baiti chiko so that the constitution kuri ababunge baito anyebeke bari chiko ebene rasima kiro mwana anyore jengo saba abachumbe baitiri chiko libateba CDF yagenderere ababunge wa
wafanye namna yote ili ikue kwa sheria hii maneno ya CDF ikue kwa sheria. Liji kuna buliko lianchirana kuitira saba chumbe ikegera abachumbe nabo bakora lichi ko parliament ngondo chenga abachumbe nabo bakwanda baikaranse baitiri chikelyo CDF itikale bunge. Kuripoti ya Getembe Inchen Sam Mienda. Kagure una bakwigirire kiganja ikyo kya NGCDF kiria kya ngafu na boigo ikia baseneta kenyare ko ba keguchakiwa bene gutigana na ensemeyo ye kiganja ikyo omwancho muligireria gonko koira se wizara yechisemi nekero bono ase county ya Nyamira musabu county director wechisemi kurwa ase sub county ya Nyamira South omo omanyekanete buna Faith Kiprono anyarite kura omoyega bokwena na obosemia gochia abamenye bechinsemejo nekero anyarite kwera buna aborokiwa bali bagochoswa ime ya senior secondary schools kose grade gikomi omwaka ogocha nigobono chiskuru chanyare kwariganirwa abene nabo igo aborokia banyare konyora maigirio aria abwenerete elio gochakia amasomo ayo ase chiskuru chechi secondary anemono inse yomurobero yoga OCBC omusakito Fatigadi Gisemba na robotioro senchira engekirano. Emyaka ni 11 yaitire pesa aborokiwa abatangani imeyensi ya Kenya bachagete amasomo ise y'umurobero OCBC nigobono gochakira umwaka gocha baraje gosoa tsukuru che secondary abwase omorokiwa oria ore klasi kiria ya kianda akageire guchia kwayechora amasomo aria araje gosomera ekero agoswa grade ya 10 amasomo ayaiga nigo abaganire chinsemo isatu korende kira omorokiwa nigo araje kubetererwa gosoma omuremo bwesabu egeswahili nabo igo egesungu korengana no sub county director wechisemi imeye sub county ya Nyamira South Faith Kiprono nigo atebirekira eskuru nigo ekwegwa emiremo eyo bagosomia abana buna bangana kule. Sasa wanaenda kufanya mambo na pathways ama wanaenda shule kulingana na ile pathway ambayo watachukua. Tayari tumefanya assessment of our schools to ascertain the kind of pathways that they'll be taking. Hii kuna pathways tatu, moja inaitwa STEM, ingine inaitwa social science na ingine inaitwa performing arts. Mwalimu wanaangalia the resources, rasilimali ambayo shule iko nayo, walimu na kadhalika. Hiyo ndio sasa inachangia the STEM ama the pathways ambayo watapewa. Umu director uyo igaboigo nigo amentire na kubasegeta abayibori bonsi abo babwate abana bare inse y'umurobero OCBC korabuna abana babo kubayigire grade kya gatatu babwate enamba eri manyikaine buna nemis eyo irabakonye ekero bagokora ogotemwa kwabo ase grade ekyo kya gatatu grade kya gatano narimo naboigo grade kya kyanda ase babwate amatemwa amanyikaine buna KJSEA wose Kenya Junior School Education Assessment omwerio ye nigo enamba eyiga irabakonye omorokiwa ekero akunganyiwa kurwa eskuru eyemo cha eyende. Sasa hatutakuwa tunatoa mtoto shule moja hadi nyingine pasipo the formal transfer procedure, because ukichukua form ya transfer hapo ndio utapewa hiyo nambari. So mtoto atatembea na hiyo namba, akifika grade 6 watafanya assessment, na sio assessment ya kwanza, because throughout they'll be doing the summative assessment. Grade 6 sasa wanafanya ile inaitwa formative. So wale ambao walikuwa na watoto grade 6, mnajua juzi tulifanya registration January tukamaliza, and they've registered for an assessment that is known as KPSEA. Grade 9 sasa tunafanya mtihani nyingine pia ambaye inaitwa KJSEA. Hingo ripoti la Gatembe kurwase bunge eyeiga ya West Mugirange yego tuka menye county ya Nyamira nje Fatigadi Gisemba.
Mwancho murigereria na kutigara ime ye wizara yo yechisemi omo MCA bwe ward ya Kisii Central Omoske Wilfred Monyenye ni gori tukore igoro anyari tukora umuyiga bwo kuigora ekirasi kya ECDA ase skuru ya Tundero egotoka ime ye ward ya na boigo na kiranyale tukwana na babwatani be skuru yo na ko baburi banyari konekia ona banyarire gosira aboroki wo bonsi bagosoa ase chiskuru hanane munogorwa ase ward ya Kisii Central na boigo nigo anyarete kuboria bamenyi bechinsemecho banyare konekia una banyari guyatana na kurwa ase siasa embe siasa iranyare kuturubania omorembe ase chinsemo omusaketo Catherine Kwamboka norobotoro ase nchira engekirano. Kuri nchira yamo yogosira chisemi ime ward ya Kisii Central ritukuri rero nigo omo MCA we ward yo Omoske Wilfred Monyenye yonge ara abene omuyega bo kuigora ekirasi gya ECDE ase skuru yo boroso ya Intundero. Iwana bebitu babe bagosomera ororo naende nyomberia babe bagora ororo barura salia chao. Lero nanyego irobija linga kimoigwete. Kuko anachinga kia arekora omuyego yo Omoske Monyenye nigo aineke buna nigo aikeranirie amagacho yebirasi bya ECDE ase chiskuru chonsi 10 echichire imeye ward yo ya Kisii Central. Masombo maate na agache kirasi nyanchwa nkwa agachande kirasi Kisii primary kirasi ngegenderete gekomwe kirasi nkerete nyaura nkerete kyamabundu nkerete nyataro nkerete maate nyansanja nkerete iko chisukuru cyane iko michonsi bono iga anda county yaito injamo no mwishimiwa gavana ito ebirasi 10 byaerire bono rero ekeo to ko officially elinda bana baito baba ororo ege ntunaende na batebya bayibuli ba minto na bana esukuru esomonero number 1 omwarimu omonene bwe skuru eyo nigo arokyo mogokoye ase getambukire kyo na kumwiranira ambuya mono omo MCA eyo egento boigo gya segeto na borokya aboroki wona boigo abaibori be skuru eyo ndi class ya bana ba nursery kiayeta kwa bachande kile wasomera mabaki abaibori na abalimu tumefurahi sana ngo mheshimiwa tumekushukuru na tunatumai kwamba abaiboli moche bono tobwaterane torosie kirasi gitu tobeke teaching materials digera abana banyare kwa babagosoma twarorire kirasi akiganie ke kiarosi kwa abana baje barukinda amali mokorra buyaiga so alizi murigereria ali abana barwa igara sabe nanda abana boroje buna barabake ari busero nyinge skuru eyo nigo yabwate ebirasi by'amabati ebyo ebirengo byabo konye byabaire ebibe mono gose konye byagotire buna bayerera aborokya abayibuli naboigo aboroki wa be skuru eyo amaende twarachandikire twarurare ono nyina abana baito mabuna bari bagundete bacha muruche rero no twairwa sagaya abana baito bachanya conduce with environment yes bakoraki bagosomera no nyina makuba babwete bano nachakoraki nachaere ngo reporter ya Getembe Eliane Catherine Kwamboka Nyaboga. Mwanjo murigere na sensemo oyo bugambi nigo ritukore igoro abamenyi bechinsemo cha iteresi sublocation na aboigo chiria cha kyongongi sublocation banyarite kwenyorera aba assistant chief nekero bono banyarite kwikirana ase omoyega omonene oyo oraetwe no mo deputy county commissioner Okitutu Central sub county omanyakarete buna Juma wa Lela ekero abo babere barenge gutianirwa nigo banyarite kuborirwa kwenyorera oboseme kurwa ase abagaka na boigo abagambi bali babere ase chiabisi bunenjeremo yokora abamenye bechinsemecho ase njira ere enonge mosakito dipo nasanya na mange. Sasa mjue kwamba huyu amekuwa mfanyakazi wa serikali ambaye inaonyesha pia mamlaka ase omujegabo aba assistant chief abaya kubekerwa kigutwa ime ya Kitutu Central Sub County Jogo location abamenyi baiteresi naboigo kyongongi ngobono bagokera Chief Judith ako wapi awasalimie. Thank you. Nashukuru sana. I learned from the best. Yeye amekuwa kikaa na mimi kwa muda mrefu. So among us our chiefs na mrangi number 1
na wengine nitawapea namba tukikutana huko luncheon. Tunapotoka hapa sasa ni kuanza kufanya kazi. Nimekuwa nikifanya kazi hapa kijijini, lakini nikifanya kuongoka. Lakini leo ninasema ya kwamba nimekubali nitafanya kazi na nitafanya kazi na moyo wangu wote. Mtupe tu kazi rahisi tuweze kuwahudumia vyema, na ofisi I think kuna wale wanajuanga ati ofisi ya chifu inafunguliwa siku 2-3. Mimi I promise I will be there from Monday to Friday. Ikiwezekana hata weekend naweza kuwa ukinitaka. Umujega obagukura wano mo deputy county commissioner Okitutu Central Juma Walela nikobono asigita basubati wesokia na bongo kurwanirira amabaganga bunajaiga. Kwa mama wengi wanakosa interview kwa maana wajulikani kama hao ni resident. Wewe ulitoka Nyamira umeoleka Kiongongi, ukileta ID yako inasoma Nyamira ama inasoma Western ama mahali ulitoka. Wakati naangalia hatuwezi thibitisha kama wewe ni resident. So kama wamama mnataka muhakikishe mwambie wazee wampe marriage certificate. Kama karama ni mingi ya kufanya harusi, ukuje mimi nikuelekeze mahali utafunganishwa kwa muda mfupi na kwa pesa kidogo. Nanyabo abagambi abayani gobono baburi wego kora imirimo yabo bya batarikorokia bwanchiriri bonde. Na hiyo wazee ndio viongozi kutoka nyumbani. Na hata kisi akiwa hapa huwa au wazee ndio wanampa ripoti kenye kiko kibaya na kizuri mpaka wapewe heshima. Jambo la kwanza, mmepewa kazi consult. Kwa hivyo kile mungeomba zaidi ni busara na hekima ili muongoze eneo letu kufikia kiwango inayotakikana. Komenta nayo Madam Margaret omanyekanete muna St Jude. Mimi nilistaafu kutoka Kisii County Government. Nilikuwa governor's advisor Governor Ongwae, na mimi ninajua usuri wa serikali. Lazima tuheshimu serikali. At one time Bwana DCC atungetoka Kisii town na mguu saa 2 to walk like this kwenda nyumbani. Maneno ilikuwa mbaya. Chingaki echechoni gobona bananchi barwekorera kwa boguchi asabagambi. Msikize mtu vizuri sana akikuja kwa ofisi. Samba ndiye ameua watu wengi sana hapa Kisii. Tafadhali mtu yeyote akikuja kwa ofisi yako, kwamba ni maneno yanasema msikize vizuri, fuatilia vizuri, hiyo maneno ishe vizuri kwa sababu Samba zimemaliza watu Kisii. Kuripoteria gitaseni kia ubwanchete kia Gatembe kurwaiga ase ward ya Kitutu Central kutoka imeje bunge ya Kitutu Chache South imeje county ya Kisii iliteria na igonkoro kwa Dipon Asanya. Gutigana nayo ni University ya Kisii ni gobono eri nekie guchengira ekirobono irachi kubekira aborokiwo bobochenu egutwa ase entunda entangane ikigima as kubwatekana nengane yo ni gobono banyari kwarigania abamenyi bakorwa ase orugongo rwa Gusii banyari gwikirana ase university yo kirobono barachi gutwara free medical camp rio kwane kiabuna bachakire ase ose banyari guchengira engane yo ase njira ere ya bene kegimanigo babolire abantu banyare gwesokia nabo igo kwane kebuna bachire korengwa egati yemechando gose amaroire ali bagenderete gutwara umurikito bwa mangana amaya Ruthu Murara no roboti oro hasinchira ekobwatia. University ya Kisii ni goli tukoria rero eri ne kiego chingira mono agaya aborokigwa abatangani abo baokora tikosi kiricho bochenu buchi yakobekerwa egutwa umwaka uyu itukoria Aramisi tariki isana satu cy'umutienyo nigo chinyagitari au echichu kubwatirana amona Kisii University chirekerane ase medical camp eyariganirie amona Kisii University ilikwana na okorenga ase balibonsi baranyare gwikirana okorenga ukuni gukurabe ukwabusa amona koena na ubugwenya gukwana na Gatembe TV nigo omutiniri Odin of School of Health Raymond Oigara gubwatirana amona gati ya bali mukuru wa ase University ya Kisii egati yabo Evans Doris amona Jimmy Marian tena mimi naitwa majina, mimi naitwa Dr. Raymond Oigara. Mimi ndio nasimamia
shule ya nafunza maneno ya afya, yani School of Health Science. I'm the dean of the School of Health Science. Na vile mmesikia tutakuwa na medical camp, free medical camp ya kutibu watu bure kesho kutwa tarehe 8, sio mbali. So ni kesho kutwa Ankiende. So tumewaalika nyote watu kutoka Kisii, kutoka Kilgoris, kutoka Migori, watu wote wakuje watibiwe bure. Na vile mmesikia kuna matibabu kila aina, na hata mwenye sio mgonjwa akuja apatiwe habari juu ya afya, afanyiwe screening, apimwe sukari bure, apimwe pressure bure, mwenye anataka hata kupimwa HIV atapimwa bure. Jimmy Ongori from School of Health Sciences, Kisii University. We will be having screening for various diseases such as diabetes, hypertension, cancer of the prostate, cancer of the cervix, and also looking at obesity and other diseases. We have partnered with many other medics who are coming from all over the country to offer free specialist services to our residents. So I take this opportunity to welcome you. The camp will start at 8 to 5 p.m. Thank you. Medical camp weye abantu batakonyira abange abandi kurugusi igaga bagakora biashara town etowanje egibwato machoko muntu bunogo soaiga kwelika abantu baro bawo kulika erieta lyao asokurwe miaka kwagenda sabanyagitari bakorora baro batakeire kogenda gupimwa se lab mwacha kero kwa pimiru kwa rarakanira ngoburoiru bwa omborobi kwagende pharmacy mariogo narara atuke kwa Stella Maris Kia anatoka katika Kisii University School of Health Sciences. Mimi ni mwalimu wa waunguzi, we train nurses in Kisii University, na mimi ni mmoja wa walimu. Tungependa kuwakaribisha wote katika our free medical camp yenye tunaangalia magonjwa tofauti tofauti, but most important we shall be doing screening. Tukiongea juu ya screening tunamaanisha kwamba tutakuwa tunapima magonjwa tofauti tofauti, na uzuri wa kupima magonjwa tofauti tofauti ama screening ni unaweza patikana kama uko na ugonjwa mapema na uweze kushughulikiwa mapema. Macho inaitwa Kisii Eye Hospital, iko pale Nyancho. So kwa hii camp ya tarehe 8 tutakuwa tuna partner na Kisii University kuangalia maneno ya macho. Ninawahimiza wote wenye wako na shida ya macho, hata wenye hawana shida ya macho ama wana shida yoyote ya mwili, mnakaribishwa nyote mkuje mtibiwe. Baburiye abantu bonsi gwekirana ase medical camp eyo irikonyora okorengwa na kwegwa ubugwenya chinga gicio butara onye uburoiri butara yendare nigo boigo baburiye abaiburi koreta abana babo ase University ya Kisii irikonyora obosemia na kubekirwa chibutwa kinko reporter ya Getembe kurwa ase University ya Kisii ncheni gongoro kwa Ruth Murara. Mwancho murigireria na bamenyi bekenyoro kia ruta imeyabogia kum ward imeyabogia kum ward ebunge ya Bonchari ni gobono banyari kwimurunganiria epara embe etariweteka ase para ekurwa kesonso gocha chinsemo chiage sero yabeire embe kigima eyo ekoirera barapoti bagwikirania emeroberio yabo ya kera alituko bagukwana nigitasende kia Getembe ni gobanyari kumuboria omo MCA wechinsemo echo Omoske Ishmael na boigo omojumbe Bonchari Omoske Charles Onchoke banyara onekia una kubwatirana ile koba roseria chipara echo chimbe chire ase chinsemo echo museketo anko dipona sanya na robotiro ase ntunda yende Emambia ya lero imeje wodi ya bugia kumu ebunge ya Bonchari Nigobono abamenyi besokia na gukora okorobekana maiga yokoroseriwa epara asekerongo gitaganirie ase babiri bakumumuchia omujumbe bworogongorwe omushimi wa Dr. Charles Onchoke Alita ne Jose watandi kurukia ruta
amangana ye pare ye toyo musimi wa to ko konchoke e chake to ko sonso mpaka Isamuela nasera no mwiso ba cha ko lime pare e kero ba le mwiso nde chuma e ba umule to moro mu baka block ye pare kabisa no ne jiga chale ko etako chia baka bakara no ne sukuru rogora eri akabere e ba to lentre to moro motari muya komoro more sike kiara bangina wambarocha bara murocha sikiano korubo mwanda ga igakiaruta insai gamna tutene ne gamoroche nse yonsi ya oligereti omo chando toleta para twatigire uchikoburugere bituma twatigire chome chikarenchara bantu baito ege twachira sengencho ye pareje e pareje twa baide togo kura bona bago chigocha bacha banyero siri bamukire ba umoiro moro mu batigire batogoire chinsiaga no batigire to simege chinsiaga baro siri e para ya bere likoli yarenge pare ya igwe yo mwempi ya imokiri ya bere likoli Nyina bo nigo batebanga barabwe buna bamenyi babugia kumu nigo babere bagutigwa magega asamagenderero chiga kiboigo barolekana komo mochia omwe musiobo ne pare ndene kare kare go chimoinoga ya kwanda go chibone twatagore tukatiguntera riongoli ejende kwanda go chimoinoga iga yasoka mate matongo e pare yonsi ne yo muongo omuongo bwangire go cha konya goto agatotichorera akanyetiga igo nene kiaruta mata ali baruborete neronga nenchira igo buna banyeremete ekero gitegia chiteke karara maguta kaera na babigati mogete wono liswali bya bangina na bagakaneli abarayi babogete mambi bagachigochora na abarayi bakaraire Nairobi gose na abarayi bararali to gwado mwazimio ito mokeo golgo mongo abegete pade nero kuchimoinanga atobekera mo gorwa akanyeremete mpaka boni gantora morom ndo jenga na bona ile tigarete igo neye uchia ko ande jigo soka moino bonyando ibari do bata ibere kyo mongo ne bare nene yonchoke na ile tora paka nyama yako mpaka ikasero bona ina la mangana atari ama ya usaba ngina bana chingaki echechoni gobono baerera amakongo bagendrete wetera anene asobwetwe palejwe esukuru gere mata abana bakoboki kumambia baiboli ababugoriti abana mare ko chipikipiki echikwa miri nyomba gitanyere mata kurumambi mware ko ligereria e bare yarenge metu asomba abakungu bare ko chinyagitali ebirindi kieto to chande ketamongene ketorwara twakurura bakamata ali baminto gaki ngo twakana abana ngoro bare ko rware benda nyamokenyo skuru asteyo bagweta para ga bagenda kusaba nabaraye nzere muisa negetenero komenta najwe nigo batebanga chira barieretwe nigo chabeire echubolimo oize korigere liga bangina mbare gato bate biasara bya matoke chigari jigoza cyo ya matoke korunza bono nchigote baukane para nembe korurugorabo njiro gota omogambio gatote binga egetingo toroseliore 3 milioni ndwanya korora nyata kobika mangana ya bomba ali teligwetwa epaleye teligwetupi amatoke togo simeko mogo ta kongainwa nande mwake chikura buna mwage to mwako to Kuripoti dege taseni kiao kiagetembe kurega asegori ya bogia kumu egotoke bunge ya Bonchari imeje kaunti ya Kisii eliteria na igongoro kwa Dipon Asanya Chache South eye county ya Kisii bono bachakire bose bagendrete kwelikia na kubwata ebibande ase chinsemo echo nekiro bono bagendrete kwegwa esegeto yokwene kiabuna banyalire kubwata ebibande anamuno ekegolie geke herinde bachewaka bose bachikwesonanie ase umuroberi bogochora abarayi gwetera ase ogwaka ekura umuroberi uyu nigogendrete gusirwa no mwana siasa omanyekanete buna Dr. Felix Atisa umusake Anko Dipona Sanya Norobotioro Oyon numuroberio ogendrete kogokerwa nabange asebinyoro anene imbe yebunge ya Kitutu Uchache South Maria tango Kennedy Nyakuni Nyandra igondo mukacho ya Iranda itukuri ala rantro na mogoka senginjo umwesimiwa Daktari Felix Atisa unyoya basai orentere bitambuliso olusia bobisa limo socho na bosongo era basai babwatire bipande babera bakenya babe tayare bukubwate kura ndabachoro murai asege pindike goja gukona no musamaria oyibono gendrete gusira omurubiri ga Dr. Felix Atisa nigabaga koerera obuya aroche unenchere ya moyo kwirania koboko anene guchese binyoro kwana Dr. Felix Atisa Moma etentu achake exercise yekikyo konya gosoko bwatisi abaminto konyora che bitambulisho use bipande ntu anyara ukwana niyo bisi registrar of persons
ese sub-county yetu ya Kisumu Chache South. Kubwatirana ne obisi yo mo DCC ose Deputy County Commissioner banyari gotokonya sana korente exercise yekange na ebinyoro. The exercise is fully sponsored by myself as a way of my contribution to the community in civic education. Yani civic education no gosomia baminto obuya bugotware gepande na ndo obuya buko ba registered muno mo Kenya. And I'm very passionate about the exercise. Koranga baminto bamanyirenga obuya bwegepande ninki na ndo obuya buko participate in all civic activities ninki. Nonyera bo abamenyi bairanda nigo bagokerete umurobero yoiga asokonyora obokoreri bwa bosa gwikase binyoro batari gwakanira kende Thomas Mose njino mugacho iranda igo natebiro mwisimu ngambia mona tisa twarorire abantu abange besokire kwa kubwate bitambuliso egere na intuku chibusi gaiga tuchiko choro murai ko Brian Calvin Mitandi tugwakambia mono twaleterwo ibande biga iranda twanyara tukubwata ntubwati besa chikunyara wika town asa maritango rukusharu mzawadi iga turase skuru ya Iranda Primary kubata ID njuna youths nigo twakorute skuru ende tubwate ibanda tanyara chigas 2027 twake chikura tanyara magandra mayana chigatecho abasaye nigo bono basegetwa wesokera kwelikia kubwate bibande sebikorie bibike walia batagete kubwate bitambuliso esoki mwensi pi ekere mubwate bitambuliso ense mona ywe nigo bono bale neganga yogotarera omugetutu bwensi asabeta ulenjere yamo yokumwarigania asogonchoreria anene asobrai buribosyo ilikonyora magenderero agwenerete bali omuno cyagete kurwari kyoge gatakanuna ko kaga iranda agantu kagerete konyora abana funsi bose ebijana gwetane kimisano wa mono nande ongo kikobanyoringa umurobyo tari nyakawo kore igora se kitutu cyaje sautingi mase yabeta gucyakera kitutu central mne ward tonyateko ward yakoe ward Weka ward na Bugusero ward. Kuripotiri kitaseni kia uwanjete kia katembe kuroiga se skuru ya Iranda yogutuka imeye bunge ya Kitutu Chache South iliteria na enkuru kwa dipon asanya njo murigereria hasensemeyo yo kwerikia kubwata ebibane nongukorera ikionga chinsa 12 cha bono mambi korinde ase ndoshinga chinsemo cha Facebook ojeria keribo agotabonga kurwa Bahrain Kingdom wika Sobokisi County Grace Umbati kurwa Kenya Vinge Victor Mondo Mienda agotawa wika hoteli ya Buga Village wa Mondo agotabonga tunde in meyo morobere na mamu mwabo Agnes Mienda na tatu mwabo Richard Mienda babantu niragori na banda bange ariganetie ase umurobere Jacqueline Bonareri agoteba South B iko ndani Victor Omondo na ndeni gawatanga Lydia Nyaboke anyarogoswa ime yo murobere Rogers Nyariki koro Amsterdam Netherlands Shadi Makori agoteba tuned in from Milimani State good banga omwalimu James Omoke korwa ekona South Mogirango bia mono sana kotebanga no are tune tembe live na boigo musori boige susu agote akorwa na Nakuru City na boigo echi ujumbe chine nenchigo chisoma ase egeke kirefusika turachukirana aigase studio nere mienda sam 001 ase ensemo yetwani chigazetigo tobasagosika kendra kulika ujumbe manyiretari awo chinsemo chirumba atitukuru na boigo onyare gusanga ekerengerere kyao ochaiga ase studio.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigiria amabati enda usialia utagiti showroom yetu nigo engale iyuerengia na wigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa bigakurigiria amabati aiga ntubwate etime tembo abo babakolemirano ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebereria kende gensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na wigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao na mono babwate normal corrugated na wigo box corrugated aswigo babwate boomerang ayuare aye chigech emengetato asama mabati aliaye chigech emerongibiri na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwate igani kabwate chikala buna bono lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwa mabati iga niko bokolengana amo nukonyagwe customer babwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabati iga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onare kabo gukwerera amabati yu akomenya sibika ayo uchane warrant na wigo ayo orakwaburu kasule asubwango eduke yiga ya Superstores yegutoka se nyumba ya complex iyo muchugo busongo iyo range neduka ya Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgo transaction number chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eskuria Advent Hope iyo gutukatinsa mukiri cy'amariba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucakira kirigense yani playgroup wika grade 6 asiskuria yani kubwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngoro bali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities igati obukoreri bonde obonge nigo bagotoka tsinsa mukiri cya amariba chimita 200 kora sibara ya Kisi Kilgoris asamange bakire esimigo tarasa chinamba cyabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsa mukiri cya amariba anaura biko musobya bumwano ayirira asaba leta kurukita kirunja tatukera libagezi Eskuria Advent Hope iyo tukatinsa mukiri cy'amariba nigo ekurwa amasomo asibirengo gucakira kirigense yani playgroup wika grade 6 asiskuria yani kubwate obukoreri ao nabono mbabwate ngoro bali obusombi yani activities igati obukoreri bonde obonge nigo bagotoka tsinsa mukiri cya amariba chimita 200 kora sibara ya Kisi Kilgoris asamange bakire esimigo tarasa chinamba cyabo 0728906780 gose 0722135335
kirumcho na togo chatempi we are CBC compliant na abari ganira mwensi ase Advent Home. Eduka ya Womo ya Uhuru Superstores Limited Nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo iyo karose chirangi minse liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwata chirangi cyo kwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriye chia mache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri burike iri yagatigati wikari guri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochogane chirangi wikabuno raganye bwochoganire erangi biga aseduke nyiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomete use chire chibiasara nchibwato korelekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke nyiga ya Uhuru Superstores yerotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyomu churigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene wingi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Usie bono na bukwegokia aso gusonja etibi ya ubanje kyaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Tembe Television Network ayeni amati yao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amonogo chingira ku mwako muya iliwego kinimrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeunga kia momogusi. Abasaibiki alikia makiaya Mono Link Up Show nikuja kulirwe mboki gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanebere chama baso wika chinse kumigoro umrina nera Wiza Crown wakubwatina na DJ Topsha on ones and twos Kongere emiziki wakwa showbiz trending issues namanginande yikielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kurwa sasa wika ikomigro Wiza Crown na DJ Topsha imehi ya Gatembe FM 102.7 Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gwatia
amagoro akobimba mochando bwa arthritis manyinga gwaka igoro mochando bwa sukari amo namoroire amanga arese emebere yaitu oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia neseng'encho ataratarire nyagetari yaitu ya Nuga Paste erinda nyoro bobwenia oboiga boito aiga Nuga Paste ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium ngiritari anya igongoro kumera ni kwambuka one gintu na rochege kone igona nyore to burire mwaka 2002 oburire obuna akire kurinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi uratoke nganari mo burire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari ya Nuga Paste erinde amokonde munanyi bete ngayankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyibwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Paste nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Paste nige gotoka asama gacho Ouru Towers Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto Nuga Paste nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tubabo basha obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwitras chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Paste gotanga mbuya kubwa kogwenia ekeruye kiri eikendi agotekoba habuna chikendi chinde uvoita bogotigire radio mubwansu mukoigwa iwe muna naure Pese malonga rumba na mashabik numurubiryo okoretwa semule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro nibire chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liensabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange we call your prostate eno borwere bwasumbira abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kramanyinga kogenda iguro somo bero World Fit itosomete chinchereza tochuko ya marwaire enchede ntangani itosomete igintu nka conventional medicine yani unyagitari yo bwa kawaida itosomete igintu nka nutritional medicine na marioga aliakuruse endagera ya ito ya kawaida kwa mfano we have tupiko amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika biko tumeka esokorwa ya marwaire njirende yagata tosomerete meka tukutumia international herbal medicine tukutumia marioga akuruse mete twarwa ya marwaire igao muchito bosongo monene
ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega igamarikiti gaise wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka Superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza yancheri amone company ya mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchase abaonia aiga ntubwate showroom asura chagwirigiriye amabati enda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyurengia na wigo ekogokie liso yao chingagi ogoswasa nigo kurigiriya amabati aiga ntubwate etime tembo abo babakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na wigo cyo tebereye kindi gensi uraganiye bagotebereye company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati y'ichingenjo ao ayuari y'ikikala ao na wigo ayuwiga bwata chi Proval net gauges ao na mono babwata no corrugated na wigo box corrugated asiko babwata Boomerang ayuari ay'ikigeuch emengetatu asama mabati aliaje chigeche merongibiri na isaro na sato mbabwate tile Provals alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na wigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo Web Design babwate ligani gabwate chikala buna bono lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwa mabati yiga niko bokolengana amo nukwenya bwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo uchikunyara kwa bogo tumuka chinga cyo gwakaranya mabati yiga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom unyara kwa bogo kwerera amabati yu akomenya sigika ayo chani warrant na wigo ayo urakwaburwe kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yotoka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchingo busongo iyo range neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgo trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eskuria Advent Hope iyo tukatinsa mchiri chamaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo guchakira kiligense yani playgroup wika grade 6 asiskuria yani kubabwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding nguru wabali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities igati obukoreri bonde obonge niko bago tukatsinsa muchiri cha amaliba chimita 200 kora sibara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigutara sinamba chabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsa muchiri cha amaliba anaurabe ku burusobya bw'umwano
kwigirira Asaba litakurukita kidumchwe takwera libageri kwakira bayibuli ngambia mono mwabere mogotwa abana kwikira bona igona tota kwenda sumukimoko na togo chake tamwigocha basabira bayibuli motoretera abana amabagati bari tona mbugara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly. We are CBC compliant na abari ganira mwensi ase Advent Hope. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chechi brand ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo nabono babata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriye chia mache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri buririke iri yagatigati wekari guri iri abantu bati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bate emixer iyo wochoganya chirangi wikabuno raganye wochoganire erangi biga aseduke nyiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomenyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke nyiga ya Uhuru Superstores yerotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumuchurigo musongo eyuerangwe neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene wingi ya Credit Bank asamange bakire simbetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Usie buno na bukwegokya aso gusonja etibi ya ubanje kyaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Tembe Television Network ayene amati yao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinimrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeunga kya Momogusi. Abasaibiki alikia makiaya Muno Link Up Show ni kuja kulijwe mboki gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa uchakira chinse sanebere chamo baso wika chinse kumigoro umrina nera Wizard Crown wakubwatina na DJ Topsha on ones and twos Wakongolele muziki wakwa showbiz trending issues namanginande yikielekea makiaya Link Up Show. Link up na sisi kuwa sasa wika 10 Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Gatembe FM 102.7.
Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya nugapesi. Nugapesi ni nyagetaria kutoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gutumeka chimashini chekerero echichiarure kurwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segekege tambe kurwo mwaka 2018. Mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to ya nugapesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekero obwo gutumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium Ritariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rote kone igona nyore to burire mwaka 2002 oburire obuna akire kurinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngo teba ngonde bwensi ura doge ngana ari burire buno bwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya getari ya nugapesi erinde amokonde muno ajibute nga yankongire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nugapesi nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nugapesi nige gotoka asama gacho Ouru Towers Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo lya kabere egento ndakikishere omugusi yo minto Nugapesi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakira tubaho basha obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nugabest gotanga mbuya kubwa kogwenia. Ekiri eikendi agoteka bahabuna chikendi chinde voita bogotegere radio mubwansu mukoigwa iwe muna naure Mese Malonga rumba na mashabik numero video okoletwa simule nere Polycarp ukara uchakera chinsa isano nibere chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie. kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes na kiborwere bwe sukari bo so mobero boime hypertension no borwere kera manyinga ko genda igoro so mobero World Fit itosomete chinchereza to cyukorwa ya marwere enchede ntangani itosomete igintu nka conventional medicine yani ubonyagitari yo bwa kawaida itosomete igintu nka nutritional medicine na marioga yakurwese
endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have tupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Biko tumeka esoko rwari amarwaire. Nchirende yagata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia maliogo akuru esemete twarwari amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso bako ninyama kwali na iguru watu bakegoroba ya gatatu room 307A ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room. Superstores nero eduka asorgo gurigarwa South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigiria mabati anda usialia utagiti showroom yeito nigo engale iyurengia na wigo ekogokia liso yao chingagi ogoswasa kurigiria amabati aiga ntubwate etime tembo abo babakolemirano ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebelie kende gensi uraganie bagotebelie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuari ye chikala au na wigo ayuiga bwata chi Proval net gauges au na mono babwata nemo corrugated na wigo box corrugated asiko babwata Boomerang ayuari aye chigeche emengetato asama mabati aliaje chigeche merongibiri na isaro na sato mbabwate tile Provals alia au Oriental Elegantal Versatile Grows na wigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo Web Design babwate igani gabwate chikala buna bono lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwa mabati yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochukanyara kabo gutumika kinga cyo gwakerenya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onare kabo gukwerera amabati yu akomenya sibika ayo chanye warrant na wigo ayo urakoburu wikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex iyo muchiringo musongo iyo range neduka Safaricom wigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetra sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana mwancho muligiria hasinsemo yichi gazeti nekiro torenere samienda wakire umiteri tukiriga tokurigira mangana ya basubati twarigira mangana ya basai WCW Women Crush Wednesday ama si hiyo no gwate musubati ari kwabere kugusanira sama tukamange otebenga nyore nari kunyora ribaga nsa gusoro nyokuboko kwae yare kubabi nje kwa boli
it is there, but on a different, like there are those leaders, women leaders. There are those women role models we have. Yes. We wish we could have a handshake na wao. Naro rogo tevanga iki horiere yani gise komonya ni mukwani tu kusema role physical. Yeah. Nko bavia. Women crush Wednesday. Lakini mbia kima ekerondo tenga ase chigazeti chetu kore lero chimurekerete etaro ya rais umbetera kumetisada etaro ya Migori yaringi ya mutukane. Nakia mutukayana rete bwango iyo gusiki koro to kyango etia mwana. You see sometimes to a position whereby sometimes no realizing na no mora ibwense na bara ichigusi and te koreta mumuso monene esinge nchonga na nyore no mora ibwe chama ya ODM na ringe gusi some other time ya wate mumuso monene tore. This is business as usual. The president is too available for people. Yes. No arwete gusia ochiro semara karenga. Rero bantu bali kwa gosanga mura ibwense taro ya. Yes. Yani bono to kochanga mukera balia abaya na utondo chitoko changa mukera but ababande ndochenga trikoreta tebwaje mongu somo esenge nchonga no manyetenga umura ibwense gagocha gosokera ale gari goro agotabinga na mate para kunya mataro wekera siji wapi kwegera yani we already know what his script reads about, so tuatabanga yaya na togenda at the end of the day we don't agenda ni lieri yatanda tokore enchira toko chenga uchumi so mwacha zirende egento kiama chitikoreta actually nabare gocha kobero na ndetomanya onyetari issue lige koro tanda kerende yabete a bit unique ekagaranga abantu abange bakaria la school no arenge ko kanga abantu abange mama yetingana wale ke county ya Migori mama yetingana but rinde genta ko tendo che arese county ya Narok natebete international airport echiko agachu intindi sana getige chikoro swali gechindege ke wa access kusike ko konya bakenya gosoko uchichinse chinde nabo igokwira nasi. So my take on a honest opinion about it, for me in a plus, not only to the people of Narok but just Kenya bonse. Yes. You find out umugusinaro gocha kurugaiga andake ore contractor kusinaro somreta mangana hospitality onyoro remirimo umuntu naro gocha all the way from aba gocha kugenda kazi ya mikono bagocha kugenda ko korosi kira go sambagacha yo akwariganirwa ikegera airport ko kerosi taribuna ne building yoko put up igabwango yaira ibwate chi building ne bwate bintu binde bingi abantu no bakwanyora remirimo utatigarende okubulia ngori naki yeiga ebe yekene nandi ikirane ama tumura ibwense obere buna montonde bwensi. You see Matilda rero oendonyore ngiti asege nonyora sabugete ke ringane tiga gusino no enyomba mwa no ego so ubwato muchibigeto ochitoka gwe kona getemega by chance umureke na gatochi ukarore ebirengere byawe mebikobanga nengitieri gusitigandu mfano getomugana noro twasomete timaze gusino renge practical keretore primary nga mumura naro uri kurenda chiombe. Yes. Akali are kuri no motero kura enyanga we kuri chiombe abantu bati gocha nyanga we yarengo akakura pakeli gatatu eria kana bone nyanga we akora igaicha kaba yaicha in fact abantu baje tebatebanga ntonarete oyu na utakora tikitei but the same way imeye birengere yebinge byaba Kenya I know 80% they don't believe nga MNP tutare tine chama gendro mbama etekyo mura tutare ne yama gendro nga MNP we will have an international airport in Narok 80% yaba Kenya including you and me lakini nendo no ncheninge gende to mura ibunso tebire airport ngo chire korosi kwa international kwa kokoroka na kubo konge utani bikoro. I remember na temtenge gas ne chike 300 it has never happened. There are a lot of promises sometimes ntutoko mo doubt esengencho igochiko kwanika lakini nchiro kora kinchiro kora, but for me it will be a plus for the people of Kenya, especially on the economic side, if that nini kwenda kwa nani ntoma abajikia mangana maye we will be there hearing stories kurwa. I think it will be a plus for every one of us. Beamono sana lekero ndigereti ase gatia yana mangi alianyarite gukwana se county yo gosekera genderete gotarera the ma community
endochenga oro sana Mau nonkiume tigoro ya Mau Forest. Mau has been having issues ninyoretenga umarai we chama ya ODM Raila Odinga karare uno prime minister. We have been having issues nga abantu mbarandake bakwenda ba Roseliase rineri nani omanyete nani serikali na nani natural lakini abantu mbara konyara part of some people bare kogenda the issue ya makara gosalia kwerendelia linaniria emete that we had issues ye migonde ina gotabingo montako ando clear ochaka buna mwaye orosio nga abuya buna nende mero yae so you find out nga ege koro kuna kirikegendere ogochonyo nga linaniria koreki yarire out of nga kiro monto maybe natagete aire kurindei so we have had crisis abarayete bagotabare n'abantu barukurukiza mu kintu cyamao n'abandi bagotabanga y'abantu batige after all nga kaibagochi. That is what we all know about Mau and being a natural yere yento tokurukanga umaiteme linanindro likosime kuna abantu nabona gusiana bagonyanga amanani amangi na planted vegetation but with Mau it is a very large one yere natural so kerere natural the ownership apart from the government and the government has to protect it kwa sababu number one nere tourist attraction nibwate chingiti chirichoro sana nibwate some distinct kose extinct tokurukange metegete ere so special ano maite metene ryoga by the way nibwate faida nyinga manufaa mangi unabona embure okorra enyinge it comes from aseme kose emite amanani so it is a very significant kose toratebanga negentu kete kya muhimu sana kuchasoro bongo wa Kenya and at all nibwenta kuwa protected. Yes. Page entangane kigimo kusobosya bwe gazeti ya The Standard lengana linene ekotebanga Haiti ekwanira ense ya Haiti ekarewata dead or alive nebwate bicha yomo biso yomo gose omo nyanyimbo yomo ekarewata nga mind games. The National Police Service has failed to provide answers to a family in Kiambu desperately seeking closure over their missing relative. Bono mete egatia banyanyimbo bari banyarite kogenda kubwatuko ucha sinseri ya Haiti gochukoreta obotwereru nigo bono yoma bolete gose achire missing asama tukamange korende bono nigo yarorekanire ase bari emero ndoshinga chimisano nomo chimisano nemo ya banyanyimbo bari basoeta sense iti nigo yomera achire missing lakini okoronga serikali tera bwatu koroboti ucha se family rokusaneke kaka ntwa there are some speculations naronga na mbaro basiria magmabo wetrase okubanese lakini serikali no yomo yanyarite kubwatu koroboti na siririo bagmabo you see it is a big loss ucha se family and I want to be sure you say according to birengere biane okoranga abana nyimba abachete no barabenga mbali barenge bari what experience kenene mono koranga naba mbali pemia kemeke. I want to believe that korwa National Police Service bono nigo yarorekanire nga abanyanyimbo kosenga the police mbara bwatu koroboti ronde roko isanekia kosero remia engeyo lakini rende nga ekeroto kurire ase chinyomba choburaria korwa imense ya Haiti mbate betenga the death of the Kenyan officer nande chibichanjiro chigotare mitano umunyanyimbo yo mu Kenya naleto kusiribu kimabwa ime ya enseyo ya Haiti lakini ase serikali ya Kenya tiranyara gukwanira kusikumulikira engane yu napondoche watu mubaro ya banyanyimbo umubaro wa banyanyimbo bali bakuchigoswa se ukusibali banyarite goswa kupa tukocha since ya Haiti krawata 600 police officers first batch asenga entunde ndangane bali banyarite kupa tukwani go balengechi misano nemo na boigo 1000 November the number November 2023 Parliament approved deployment of 1,000 officers to Haiti nga ase ebunge ni gwanyarite gwetyo gochika buna abanyanyimbo eribwe yamo banyare kubwa tukwa justice ya Haiti lakini so far ese ntunda intangani niko babwatu kitu bare chimi isano nemo na aboigo mwana uyu konyorase page ya kane korinde bonondo chinganigo yanyarire nga insi ya Kenya yanyare gutumeka 2.5 billion as a mission ya Haiti 2.5 billion nande nyuranga kwa nonyore tutoko somaiga totebanga
chi serikali gosi chinsenchiro chia wete eira yugo chiko bwates Kenya anana mona so ko make sure nge budget yiga ya ikiranire but mbaro batara ikirani we don't know how far they are lakini rende ntwaroche abantu bagotebanga gose egazeti yagatebanga bono mbaro konyara batara ikirani kurende so I don't know the interest still I'm of a question interest kitu abwate cha sensoria ahiti and on whose budget kwa sababu our own budget matters a lot iko na yenero wono nabeko ba turanje lokemi yasikose other expenses chichibanta kwa se budget yes ya Kenya ni gondo chago tabanga kuruchi tariki 25 na ivere 27th of March wikira boniga oyoga umanyakanete buna Kabiru nigo abeire missing na rio roboti ro bwato gutunga uchire missing wikira rero bono mbaranyara kumanya amaene guseke maene nkereki Haiti family of missing officer in anguish as state stays silent bono nge serikali ero niko ekirete kigima na boigo nga ngino muroyo iga na boigo murugyo niko bare birero kigima ekagera bono mbanya gukwana no mwanchobo nabeko bega senkongo ndana na maite ibikorwa ne byo kobora ya nyara ko bikwaneke wasana sense not only that of Haiti lakini ne bikorwa bya nyara ko bigo korekana na ende to a point like chief family nchiro ba patama itia saba choba ba nabo ekora tu boba na asensemo yende kosigotugara singano yo nga the first police officer today in the mission was a family's life blood nga umunyanyi mbolyo nyarto gusire bugima bwa ni garenge bunanere orenge elisori omuchi ono ikonoma nyetenge kiranya to sire bugima bwa ningi getegale tase enkabune yo na kibo kendo bole na kincharere na aboi abantu batikalete asege songo tokoroka nge breadwinner yes matenga bone breadwinner tutabanga no mugati orio koreto mugati okay mugati obotambe yani orio renga nero koreta gushukulikere familia yone mono asoko nyaro sene ndagera na mahitaji yande aranyara ko bagakwenekirwa so I think nabeko boko kosa sana but you are hoping nga ukubora kwae te ko bokubora maybe igo maybe are misplaced ose tabwatia sa gose bakasirerani lakini tebanga anisho maybe ugo sirio buguma bwae na boigo abaiboli niko bawatanganere bono orengo muntu boko gendererie gisaku timanyanga ni garengo mumuiba gose ni garenge omomura bwenko maite no manyete nga kirengane bwate omuntu ori gose gati ya bana mbaroko ne ora bamanyirenga abana bako gendererie gisaku ono igo the market especially in Masailand no maite guchibari barigereria ebintu bune biga mono kigima mono niko bakoreranga niko nororeri rwa butokire and you see Matilda we live much as rende squeezy ndochenga abantu abange ngwanja na bari bagotabanga omwana no mwana but deep down in their hearts abantu abange ngo value bare omwana omumura bakoranga nero ko genderege because omwana omunyaro ko maite ngorware so baende achikorozigesa kwande bono mumurere ngo tigarare at least obabunanga egesa kwekinga genderete so nainde matarenge breadwinner nari kwanyoranga andake naburanyora ngo sigare ngo mwana mumura bweka gusonyora nga nero rengo bweka netabanga gusabande mbaro mwetenjera nere no na baibuli abaito nabokonyora muri no emino batatu lakini umuntu naro baeta much value than the other because korengana nenjira ebegete korengana nenjira gwetoma korengana nenjira korokana no nasi chimbu chia nkonyi mo place chira sigetorokana kobanga oyanda nero bwate nero tarete nero gesigisagienka abande mbarole na barago sine bigito gosene atas lakini rene engane indika era korwa semechi metengo rorenga afana maro batabwati siya senka it is biblical osenga the black sheep as a family mbararo ala mbararo konyoranga kera abuke bunangwe kero montago ngingo tabarigo we have seen a lot of stories you might even go and Saturday school go Sabbath school go Sunday school you look at a family bune ya umoroti David igarenge the last born and even enchira nyoretu still people had questions but omonto tokora in the picture David when you go to another one was Joseph so asebali komena babere abande
never back mentioned in the Bible, lakini trikorokana mono. But the long story of Joseph can tell you nga naboko ibororo mutanga ni pi lakini na bota atwarese. Na bota be significant bona senga. Yes. Again toke ko machikongo kya savanta ba David and Joseph ne reputation. Yani ngento kiritokoranga a character yabo nere kuba place. So I know mwana sometimes a character yao na wego kumeka. Lakini mbaro materia magote banga okay na bagote banga ulini bariki tangu ningali tumboni mwa mamangu. Yani ngomuntu naro konyoro sisenirie kurwa atara igurwa. Umana naro go cha senka kwanyora nga kerago cha koreta bantamo lakini onye kurwa romoke enchira nere akutwaro munguso gete go cha senka. Lakini wakanyoro mochi abana bare go 20 abantu bare go 50 lakini wale ngomuntu naro yo military liko enda igoro sana. I think for me I want to say it is an investment of a character. Naro nabo ko monene naro nyebi embwa ya nchinta getoko teba strongly nga I believe monembwa yao nabo nere ko comek. Na no muntu uri okorete familia mo wekatu arembu yoborai that leadership. Nabarabu lakini umwana omoke lakini karo umwana omoke umuntu abana mbarba korokana ko baba ngaini even at their younger age paka kwa kumenga umwana oyo taba moke kora this and this it is because encherero obretine abekire no muyulioye lakini mbare bakwenyora balebo. Yes. You can't tell me umwana wate miaka 5 na bumete uko sanga no mwana moke wate miaka 5 wate banga mienda wate ba at 5 years no nyinje kwenye tine ikiraga ikosinare korengereri ukirega kwani rongo mwana yigenjira akobeka nonye yani ukona nonya abanti senka ukuigu kwanya kobera nere kwani rakiro munda ate getanya kobera no mwana yenda kuburi I'm not passionate about this yenda kuburi sokore yao anda konyanga na gwa toko boko gotambe wa ndonyoro musomi no na gwa toko boko gotambe oranyora minu muro gwa toko boko gotambe who do you blame bono omwana ko bumube muchake go blame chisokoro amanyinga okay tabia chitobwate rero chingwe chitobwate biyitinga either kurusobo mamo minongo changia chire na kurusobo tato minongo changia chire. Yani within that samwe chinenjira aroro ora ko control mangana buna ega yo ko gotambe I think bringing na bokonyoranga nonya manyinga yukaro sorore umete torochi abantu baitiru igoro yengana bune yega yo boibi abantu batwalire mechando lakini kwa yoro mwana nare senke yo mwana omuyapi lakini kwa yoro ngese moyende naro irete tabieli yonsi bona there are some of the characters you can acquire bona the issues of anger was no bororo hokonyora ngago so korokoro maega barenga batindi ono mwana naende ochiro bero motindi. So I think at some point okay at our age mbiri tu alande bunabararia lakini rende bunabona abagaka bali bakora cha lakini ebinda abantu mogotema kubikora ngana bune yokonyora ngana onye sokoro ya nabarenge umwana abwate chindobo mate banga abatsindobo buna muntu giti umwana ori na chabe enchira bune yiko sena abo mwene ko kwarorire umwana ori no mwene nukaromoke siginje bwana nabo imyaka 5 nyomanyire ko sanga nabantu nabo kumayanga kyo umwana oyiga enchira ukona terindonge mate banga gusinga kirokene igangeise abukene so wongina abukene mwamanya go justify go matigo mano lyo kina nembwele omano yiga nabonite ko goruna ki in as much as mumeta say family go say so corona bayalenge go se na vere go amufana to control omano lyo mwamo suppress chini ni chinde met characters chini njire ochimbwanjiro mwana rakine na chirocho chichikomo cyane igate yato ngumano yo nga nabale nene te bunaite ya tigo mwana nene karo ngento gusiba korangokia maba gusi we are very interesting much as no president yozo kotagete it's fine but then we are fun nga yani omo sacha igagote ownership yo mwana kararo mungaini atanga bono isabwe kene kararo mungaini yabo kene seito kako bakidogo nga tari mungaini atanga yabwe kene so mama mwa chitavikete okubuga ngo so bongena wakuminga ande tali buronge konya kuruta abana inchira bune yo ngani gabwe kene osenkai abuke
Anyway, ayo nekiro twari kurigereria senseme yege kiro bagoteba nga ujo nyari to siribo gimabwae negesigisa gie family na boigo ase page ya kabere ndoche nige goteba nga abaiga ntubwata abaiga bakonyora babwateraniria ase bikorwa byo busari biyenda buna okonyora umuntu itiro umuntu kiro bakoirwa ase obosio bw'ekigambiro kwanyora ni gabe getembas kebaka turi komora no nyamba iso bono kwanyora ngano nyekero bari bagoseire baikira ase obosio bw'ekigambiro tari kumanyanga omuntu oyo iga okugambio ikina n'orori kwanyora nga babisire njira getinjira nere batubire bono nigo ndoche goteba nga rights as suspects in court how face masks disguises threaten justice ngabono igukono kuborwa gosingo boene mpoliko korekana ekero konyora abantu abaiga masiabo abisire kigima ngomuntu nya kare kirimino gakogenda obusibwe kigambiro tigatige maskinse agende mpoko umuntu manya iki umuntu yotogo ngo address kosoyo iga tore nerege iga no rio kiranete gakorokere I think now kare obusibwe kigambira abikire maske mwampono turi kumanya nere gusino umuntu munga ochinjiri yes well no sometimes you find out in I think kerekoba in public nario nkoranga ekoba so sensitive andake muntu naboranya nga tata gitaro kana in one way or the other lakini rende it is good now that kigambiro nga umuntu ochire kigambiro it is good yes okay arokane mpaka no yako gambi no yo gosoyo mosorete oranga ya Matilda nero ngagetori como ngagetoro lakini maybe mask na bego tuba kumenga muntu ngakirende tuba ikangakie at some point maybe some defense lawyers are known to protect suspects from scrutiny, including media cameras. Ngabono nigomete ibune echinyomba choborali mbabo topana tokoreta habari yosikurwase kigambiro. Lakini kwanya nga waikirali suspect yengi yakorete. Abe njira begete mask no oro kiebiche itego konya kiagra abantu matuma ningo. Nara se media maite ngo very sensitive to a point like neroneta etenga consent yomuntu. Maybe andake umuntu naro tatagete umuntu wa as much as wako kuchibicha koro by the way naro ebintu mbiro bitatakeiri konya koba exposed unabona kero montare prime suspect biria ataraba proven guilty I think it is good maybe to the eyes of the public maybe na bagwetu lakini rende nyano hukumu ya ata birongo muntu ya na koreteiga at that point even exposure is good to manya ya muntu ya mine na koreteiga na kiuma itege kogera marange konyora abantu buna bagikero babwatukiru kuso muntu oenda okora wikiranie korwa gitari kia obwa obekwa biara ogenda kwanyora nga mutukuma kego bwatukiru na ndoira ne kenyoro bono kwanyora singincho because most people don't know the person kwanyora nga nando chakire gukora ibintu biri koso gendere iri ne chitabichiri abwate isingincha abantu bamumaiti anyway amagana yebigambiro na makongo na ogote bunge kosto akorte communication ogo pass information na page ya gatate goteba recruitment of next TSC Teachers Service Commission boss kicks off as Macharia exits kiombike kyokolika barimu ya TSC bono ntwate twabere tugutwara Nancy Macharia asegeka kemiaka 10 kwa sababu asatu mwaka 2015 yes bono ngukorare etamu ya erire bono nigo nande bachakire kurigia injira yo kwenyorera umuteneneri omoye mugano yo page ya gatatu gazeti ya The Standard page ya gatano egota Mau Forest to be fenced off to stop grabbing oino murai bwense ekero ari kendere gotara community eri ya Masai nekiro bono ndochenga ekinakuboreria ekero tuguchaka umurobiri kinakuboreria igoro ya Mau Forest ni igoro ndochenga umurai bwense niganyarete goteba nguchara kwanekia obwatukire title deed ya Mau Forest gochase serikali county ya Narok machas na tuakwana mtu ya chika kwa tabanga that is wase omo rina ni ya Mau iri natural na ndenga nebwate chifaida chinyinge gochase abantu barokongorolia no nase aba Kenya so nebwende taro ebe protected to a point like no chingiti chiro sana chimanya tagalia because it's our pride kwa sababu nga abantu bari bakurukuru all the way from Chisco barete nibo wacha korobosene ya Mau una bantu kora igunga
amanani nara mange chabo Congo Forest we have heard from history Yes. to nga gosinga the bank Kuru miaka yaravire pero igoro chimatida ngote ngaya moka gochiato ende Congo Forest si utasema tu tikatwa chigai the same way Mau Forest there are some other people from Sechinde but I go chakora so nebwanete ebe protected and again totebenga bono everybody is allowed nani njira bongo rugaga kusinga ndenda bya sekete gante bono gambwa nkwana ando nyorenga county ya Narok nabo ige county ria Kajiado I think negati county chiri chibonete kuba tintenengo sana esinye chokero kuligire na national park chire as county chigevere I think ultimately nesinge ncho ya geographical features chiraroro na boigo nchibwate omachin amanani ya igaroro na bwate na Mau Forest I think ne watu wild animals yes Mau Forest ne ntambe tumatinga I think we will find out ngaye sebwate to kuchipakini maitenga ne bwate paka chinsa machiri chakiricho ne chete sana ne sana Ikobono itaitwa Dida muraibonse ni kalitira yuko yibwatu kwa uchase serikali ya county ya Narok na boigo ndoche omo seneta omo chore kurase orukongoro wagusi omo subati moske Gloria Orwaba niko ndoche nga amba tuare tuko musana sana no waziri wamangana aleba omoske Alfred Mutua anga ninki bakubuna ekiagira bono umanyete Alfred Mutua omoske Mutua umwako eta na yarete kubanga basaye kigima I think yarengi miaka bete yeah it was in Kabete na mo roberi ribo koena na ko se aba Kenya banyare ko enroll go chako nyore imeremo asichinse chamaiko bono ndo chenga omo senator Gloria Orwaba kubule kwa enkolina kiti gatebo evidence arete evidence nge kati abasaye bali mwanyare tukulikia mbale ngabanyore imeremo asichinse chiga ikintege kyarete issues nandi nataka gotabiri kwa na mangana leba na boli abantu gore ya leba lebegasi kana mangana leba pain bono you see again take much as we have talked about this issue I think last week we talked about it whereby you find out ngomuntu naro 250 togotabanga taringo kaoneti usitari none ichinechinde mero chaone tuwe chombe neni bende egere kuikiera 250 tarbesanke skanderia I county ya wasindikisho ya mubwata bono abakanire 250 with the hope singer serikali ya Kenya ya tabirenga bono kolengana na the rate of mirimo ya bodinse ya Kenya we can as well export some of our labor as some of the skilled labor which ase chinse chindegerenga aba Kenya at least banyore ngeri lakini bono baachire millions did you see how many millions of Kenyans bachetari abana basaya bachetari ela ni yaringe mpaka ondo bwate kerengererie kyo kosota ikirane teritukelyo abo kokwa moyo bakagenda gari with an hope nga amaine nkonyora turi some of them bakaruiven this money 250 but again igente kaba frustrated and indeed not only Orwaba the CS should be clear aiche atabia maina bakenya nga what really happened about this thing egere ebinabi bintu binde toko machikolire chibesa onye mirimo ya bakenya bairanire chibesa bairanire chibesa cyabo egere ngebese nabo guchaka gusene biashara byao egere nga at the end of the day okonyeke na ndeve nokonye serikali ya Kenya nyene wetera sokuru bana yes na ndo shenga uko bwatana kwa moske William Ruto na bwo moske Raila Odinga ni gwacha kirekoreto muchando kigima ko se deal yabo yabere gikoreto muchando ekiagera bono niko yarorekanire ensemo yabarai buna bono ntubwate abajumbe kurwa chinsemo echiga ntubwate abakura aikyama kya ODM na boigo ase ensemo ya UDA ose Kenya kwanza babiri bakoiranira ni in public osebo si obwa abantu bakora mana igoro yo kuigwano kukora ase serikali endo the reason one was the chairperson we chama ya ODM Gladys Wanga na moro chigari ya sensemeri ya Homa Bay kero ale korwa ama yanda ego chase family ya Charles Ngondo were oyoro mo heshimiwa okasipol naro chwa tabanga intu ya yanto sainiti endo kyo kuitwa ndo sainiti mangana yoko ba assassinated bono you see olinomo in fact that is the chairperson of ODM eyuere asenyomo they are bedding by the together na UDA bona as we are speaking yes and the kero mangana buna alia kurwa someone go mo chairperson it tells you nga igego threaten enyomeria ya ODM na UDA mbaro balitwa nalire unabona sifuna Orengo
Nondo chaige gotebanga Nyong'o, Orengo and Sifuna must respect the broad-based arrangement constructively. We ask Raila to rein his troops. Oinomo Senator Abwe County Nandi, Omoske Samson Chirari. But again, you see, we live in a country that intobwate obosibole bugukwana nande namba ya kabiri. Does it meaning kerotua rero gagosetu nimbwato mwanchona? Do we agree on everything? Differences ngo bachire lakini boro enjira moko hando la mangana yaiga osinjira moko enjira moko sungota. You see what I was saying kiringa ki na boko banga entora se gose taringantori ODM ne as broad based but rende onyegento kirekebe nekebe we can na boko ba na boko criticize egento ne bakore within batabanga yaya egente kingiro korekana bi so ntobwana tinga kwikatorora ngabono ODM bagwanchirana na kiregento maybe serikali ya UDA gokora ODM torn between backing Ruto and pulling out of agreement bono ne ngana nere yu gende tego kwanero ase page ya gatano nalimo church at crossroads as the cardinals to select a tradition or change since mwiri yege katoliki usedini yege katoliki ni gobono bagendrete gukumia njira kigoso murai baganetie muraiki uyu urachi kogendereria yege korogie kanisa yege katoliki gosono uyu urachi koteka enchiriri Pope Francis umete Pope Francis niga touched kubwatia tradition ya ba Catholic nigo he went out of his way ko kora ebinto in an extraordinary manner ono nigo ba nyarire kutigara kuse kati ya bali baguchukwa ka chikure chiga usaba chukoro bochori obuga nigo bakumitinga umurai baraganie ase chinga kechiga umurai ole naki urachigo konya ekanisa eyo page ya gatano na kabiri na hapo igo 1.9 trillion chichigotumeka kigima ase budget yerebosyo nga aso gwakana madeni 1.9 trillion na hapo igo 2 billion ase gwikirania foreign emissions se page ya gatano iko page ya gatano na gatatu na boigo IEBC gets additional 5.7 billion to prepare for 2027 elections kiombe kirike bochari ne chimbe kia IEBC ngichikonora comment achibesa 5.7 billion erio gocha kwarigania obochori bo 2027 na already tayari maite chi nyuranga chi bunge nchiro bono wikara bono iga chitabwati abajumbe chibonete gukora and then ruzenga aspuna mutukagende komenta chi vacancy chi genda tukutigara chinyinge chigenda tukutigara chinyinge kuna chi constituency ndochenga ne area ya Kasipul then remember tuwatakari ubange north MCA yes that is ulia onyariko kwa Monuve and nchiro chinde chigendrete tuwate mune omoseneta ubaringo ya Baringo ata the recent one yomo CSO yobano yo chorwa Ruku Geoffrey Ruku I think it is Mbere North. Yes. Nero it is one of the recent ones ntobwate kuna bono nero yekurumo MCA sire almost ditu akori to bochori actually tachiti mono kureri mpaka bono is it nya what ntobwate nyama ya ward nyama ya kuru omwaka bono kwera batabwati mo MCA ntobwate ria nyansiongo bochori bukatutu nechi nyinge na bono nokubore wetu ngekiombe kiga kia IEBC pale wancha bakore bwangu na boigo kakirite ayuna igati yari manene kigima ase gazeti yote tinda itingo bori rivori na bwate iga ora liteke hosena bora basoko gechigo ya ribori men should take an interest in family planning anyway karaso gazeti ya Daily Nation yento yokwanira that one is not personal I can't take it personal anyway toko yanda gazeti ya The Daily Nation rochega gari ngana linenga Job Basel gose tugukwaniranga bono according to umuriki we gazeti ya The Daily Nation atabanga the economy created the fewest jobs since the 2020 coronavirus pandemic ngabono anda kigento kiagarire twenyorre at this awkward situation ya economy anana mona ase ama bagayegasi nisingencho ya corona and you can tell ngakiye uchumi nabaya ya igete sana nero echangete na mona sokuburwa kwemeremo gaiga asense ya Kenya ndoche nero ereri ngana linene ase gazeti ya The Daily Nation
ngabono aba gose egento giachangirire kwikira twikire nesengencho ya coronavirus because insakurigereria enchira banalize tigaiga enchira abantu barakonyore gasi nabo kurigenga graph kuru 2014 gocha mpaka 2019 nabo kiarenge igoro lakini tinkagerete nga owa director nabegete ase ebicha egere abantu banyarko bakorora lakini 2020 ekave ina beri ochikoba insemono egatrimboka mono esengencho ya amangana yo coronavirus kurende 2021 kamanya temagukina lakini aseke wangeke sana so aina aragati yali anyatukobaga gochangira kutobeka ase a situation bona igatori yue umugano yo konyora ase page ya kabere ya gatatu na bogo ya kane ase gazeti ya The Daily Nation togosukabosyo IEBC 2027 election manager selected ngabono norocinga ritkuriegoro abaria ba the selection panel ose baria baterenderete owasobochori ose asoko nyora omunyakerogo we commission ya IEBC banya tukoba ko report ko jasomora ibense egere amarieta banya tukoba bakoena na bucharia tunyako batokonyora ose tonyore oyomo kurwaria una nere omoteneniri we semeria IEBC na bego na ba commission bande mugano yu igokonyora ase page ya gatano narimo ase gazeti ya The Daily Nation so ase gazeti ya minese page ya kabiri ya gatatu ya kane na gotebi no konyora aigoro ye situation ya amangana yemeremo agende to korekana sense ya Kenya kubwatikana na amangana ali akorekana tasoma ko 2020 oria ore we corona period names of 32 banned jobs agencies revealed ngabono kubwatikana ne ministry ya labor area ya nyatukoba gekurikia abakenya goteba ngabono bachikogenda se chinse chisko ngabono amarieta na ro 32 yechi agencies ichianya ko bachibose kana chiri ngaina abantu nga emeremonere chinse chamaiko emeremonera chinse chamaiko ndo chigaiga labor cabinet secretary Alfred Mutua na boigo nanya tukobaga kurendia mabodi na ande bono ba musabire nanya tukobaga kureta chi evidence chi korakinga ama ine abakenya mbare banyorire mirimo mbare banyorire mirimo yes asepe jagata na gatato muna na chika gotabinga team to oversee 2027 elections selected I think nga wangoiga ntonyore omunyakerugo gwetera ase omurai bense ayue na rondo chara monene alafu gaiga ndo chika nga the RFS the force will take return of powerful chiefs with a 19,000 strong unit nga nyoranga those days chinga kichiri chamaiga aba chief mbarenge very strong lakini rero igosikiringa amamulaka abapungwire lakini bona gando chinga emirobiri nero nga abaria bairane egerenga oborendi bonyara ko bogotingwa because niro chebicha yomo waziri bwamangana yoborendi bwime oyore Onesimus Kipchumba Murkomen nomos Inspector General of Police Douglas Kanja bagatebanga where the formation of National Government Administration Police Unit was announced ngabono ndochigotwara aba chief bali barachiko bakoba very strong egerenga oborendi banyara ko bogotigwa kurenda ina boko yanyora sobo ikrenwa sepeji ya gatano na agatatu Ruto moves to end Mau Forest Kedong land battles in Narok nyuranga ene issue ya Chindemero na ande twanyara ko batoko ikwanira sana nabono president agatabanga nachikorwe title deed no kwanyara ko bogo tebo kusiabwe egere amangana gukora okumusana na okugwe Chindemero ase ensemeria ya Narok Kedong land battles ase ensemeria ya Narok kuna boko ya nyora ase enchira yo wikran wetera ase osegwe ase epeji ya ikomi togosukabosyo Matilda Sengenche birondoche church denies not inviting Jew cardinals meeting in Italy bono among the cardinals bali bagochia gose bali bagochikonya ko bagakoroba chori our own oyore nere Cardinal John Jewe tabeti invited korengana nechi gose koranga machiko naro atari kumwanchira abe egatia bali bakora this selection gokorera pi ndochira igantu akwanira amangana Nancy Macharia yonyara ko bwako kurwa umwaka o 2015 as the CEO of TSC bono TSC nera se chimbero kabisa chokulijya oyogo chikonyara ko gakwirira bagerio kero anyara ko baga ko retire
arara manene korende kaiga Matilda kabol na nchingaranta itengo boli machas kwamboli endo cheka basubati mbare bakagare kwerera igoro yoko ire getambo kuri yo gutwara umwana oyomo yani yo gutwara umwana oyomo bweka nande mbarayiga chifamily chinde umwana aroyomo nabarabungonyara ko bakwereranga mbuya kiboro nande challenges kichiro umete cyose ngo cyashireme ne bwatobuya both sides nande ne bwatobuya do you think it's good gutwara umwana oyomo ogochora ko muntu nogochora ko muntu kiro kinde ngoro yoboli ndingo onyendire nyendi abaibuli baito bamwa nga batwara umwana oyomo akabantu nantunto iyo aye muntu nanjango tingiyo because I'm the first one then I could be there now maybe korero tukonanga igonga ebitongo ambire birali no libaga weterase amangara bundayo okay teganeri abana basiekereru esegenjo na inde by the let me tell you see once jango te nararo regari chiese chi family okonyoranga omwana ogocha kobe blessing gocha se family otaringa bana bonse mbari blessings yani uri gocha korokana kobe breadwinner igaka gose ne last born osino yo kobe ari chinsari igo naro chances choko as much as you wata bange naro chances choko nyakobyo kana chiro chingo koraki comment kana chire lakini dio wata yomo naro you never know lakini rende much as it's you know chora ko muntu mbare batwalira umwana oyomo na ndobere obeire omuyatsenka oba hotoririe ngabo sokine orosirie gesa kwikia na ne mbare batwalira abangi na bado balerire bono nga okay ekero na umwe ni nyare kwerera so bwagare lakini sibondi gatingo gani kwa boli advice ekagera wish yani unanje au montaña rapana o ikabario monguru amancherete baere mate a normal human being by the moswati ga I think there's a research done abakonyora bana bange sana because in fact mate kero mwa in fact even after every kero kwanyorire omwana I think tigaye kubara umuntu nabakonyora abana bange kyagera nande bantu bane mbali kubwekana yes bono igo kiro muntu nabatongire nchira ayaye men should take an interest in family planning mete issue ya family planning ndocho yo igasange tivirengere byaye kurukwa rodni alo boko ikago tebanga amatuka mangi gusase myake menge nigo ekero tugukwanira kindigo sikeko usikana na family planning igo okonyoranga nabasubati bakubeko ime lakini bono ndochinga male contraceptives chiachire bono pills injiro chiria basubati bago tumeka usinga bakomera kiromoti yenyi bono ngaba sacha na pravumba chiko take pills chigali tuka so let me say you see for me some here tarita watu wamate boni bwanse nagatembea munyare konyo chi pills chiga rituka serinde you see for me I think ebinde mbibwate side effects chae yes much as rende kubangoro ibiro na arombia it's a good thing etwa can from the other gender au bara basubati lakini rende still these pills you can tell nchibwate effects chae side effects. So I think much as we need to be clear nga pills yechi effects kichibwate egerenga na botora arengereria ndake igotoko genda gukora family planning wetera saba sacha onyoranga twasarira chinyomo chinyinge maybe nga netware side effects andake chiragerenga ebintu binde mbikorekana. That is my point. Akini abasubati barabukiro bago chinyo mwayete kobaisi yani kiabe kinte kiororo anyway singen tondo atakitubukwana roko bangoro iburo nande ndoli baiboli sate trena na advice igonga pills chiachire cha aba sacha bonete ko bangoro iburo ba chinta terenchiroro ba konywa ari tukaseri ne korendo mancho moyegereria nchitinde itiko sorania singane finally litkolegoro we had Champions League Barcelona ya nyartu ko kurusigwa bono rero nyasaye o PSG moyare winonga nyasaye na ile bagari yaye aseti mweri ya PSG ankyo no tora toriga PSG na Arsenal ingiwe to director na kombolinga ayemeyenda no anche kote pills njaye
tokonyara ko lakini I give a disclaimer natebanga enkwana yana tibwati bwa matebondo bwensi na Gatembe TV incha 001 Sam lakini ori orachiko komenya nero ogani erabe gakonyu chintetere chigari tukasere tuko you know you can't tell us ngitokora ntochi tu lakini ai tokonyu njai Bienvenido sana mwancho murigire kwikiravu no turaje gukorera ensemo y'iki gazeti nere samti betimbara bikwalenge gusogeri ndacha sesemberi ya Facebook umungwana kurukwa Rogers Nyeriki batabanga no ari nyime yomuro na bato sonje kabisa kurushisema cha Amsterdam nabaiga bange babo ekiongomeri ndoche gaiga banyariko bago tokwani mwana mugondo kurukarni ya Nairobi babo Keriestel na Manase mwana Liverpool babo moserugwe susugiri sake muntu na basani sana tunawasalimu sana na bari umutegeri yonde bwensi ubwateri bagari ko nyarako ba yogo turigerera gaiga na twakoere salamu mungona naro kurukwa Sirasi agaruko Silas mwetamo alieta naro yeke gusi are yeke songo lakini keroko ya taba mnabona sike gusi yako ba very funny unabona mugusi Elieta Gladys agaruko senga Kratis Vincent ko chabwo so Silas gakuruko Sirasi gamanya kantu na Sirasi nanjye tuko rigerere sana umuroburi gwetwani n'imuroburi ya Gatembe anosi asore wacha tukupea salamu na bonso pokea salamu kutoka kwangu pia no kwa muroka Silas lakini Silas na Jelda boss JD agote watching live ko Rwagetare County and agote bangere ni Senator Msupu haya na Felix mwenye maploti Peter Orina lerondo chabantu bara nabatene nguboka abarembo naboiga batenengu Clinton Ondieki Clinton anondoche agote ba kutoka Kiumbu no areime Nyanchoka Diana na boigo official Kevin mchele amalita narara makongu ase chinseme chiga cha Facebook echone chine chinyingo mancho murigereria na botogo chigo chirigereria kero twakorera enseme yiga yechi gazeti so that is it nyasabarende pakari tukoriancho lakini nche ngoira nande herinde tokende nere ere kabuga Entonces sigamos. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege Eduka ya mumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbamata chirangi cyo kwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriye chia mache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri buririke iri yagatigati wekari guri iri abantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabuno uraganye bwochoganire erangiriga asedukenya ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi nabuigo eneke
gukira inyumba yao use asomete use chiriche biasara njibwa tokorelekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se inyumba ya Uhuru Complex niyo muchurigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene wingi ya Credit Bank asamange bakere simbutera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eskuri ya Advent Hope iyo tukatinsa mchiri cha mariba igo ekurwa amasomo asibirengo guchakira kiligense yani playgroup wika grade 6 asiskuri yani kubabwate obukoreri ao nabono mbabwate obukoreri bwa boarding ngurwa bali obusombi yani transport system computer ko curriculum activities igati obukoreri bonde obonge niko babo tukatsinsa mchiri cha amariba chimita 200 kora sibara ya Kisi Kligoris asamange bakere esimigutara sichinamba chabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamchiricha amariba anaurabe kumusobya ngumwano ayirira asaba leta kurukita kirunja tatu berali bageri kwakira abayibuli ngambia mono mwabere mogotwa abana kuikira bona igana tota kwenda sumutimo na togo chake tamwigocha basabira abayibuli motoretera abana amabagati bari tonda mbugara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. Usie bono na bukwegokya asogo sonja etibi ya wanje kaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ya Tembe Television Network ayene amateo kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu aho inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeunga kia momogusi. Abasaibiki alikia makiaya Mono Link Up Show nikuja kulijwe mboki gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanebere chama baso wika chinse kumigoro umrana nera Wiza Crown wakubwatrina na DJ Topsha on ones and twos Kongere emiziki wakwa showbiz trending issues namanginande yikielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kurwa sasaba wika ikumigro Wiza Crown na DJ Topsha imehi ya Gatembe FM 102.7
amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nugapesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa mario gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium ngitari ana igongoro kumera ni kwambuka one gintu na roche kone igo na nyore to ngwire mwaka 2022 obureiro obuna akire kuri nyagetari na iru nyagetari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura doge ngana mu burire buno bobwa mauga boko bimbyo mu biro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya gitari ya nuga besti elinde amakonde munanjibete nga yankongire tinare ko nyara konjore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konjore bigoti nyibete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwase enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Towers building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo lya kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tubaho obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakiresi migwitras chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Ekero yekire eikendi agoteka bahabuna chikendi chinde uvoita bogotegere radio mubwansu mukoigwa iwe muna naure mese malonga rumba na mashabik numurubiryo okoretwa simule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isano nibire chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liyesabato ime ya 102.7 Getembe FM ikeneke onka kiama mugusie. kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate no borwere bwasungwira abagaka sana bwe sukari, what we call the genesis of diabetes na kiborwere bwe sukari bo so mobero boime hypertension no borwere kera manyinga ko genda igoro so mobero Walfit itosomete chingereza to cyukorwa ya marwere enchede ntangani itosomete igintu nka conventional medicine yani unyagitari yo bwa kawaida itosomete igintu nka nutritional medicine na marioga yakurwese
endagera yaito ya kawaida. Kwa mfano we have tupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko rwari amarwaire njirende yagata tusomerete meka tugutumia international herbal medicine, tugutumia maliogo akorwese mete twarwari amarwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone kampani ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigiria amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo engale iyurengia na wigo ekogokie niso yao chingaki ogoswasa wigo kurigiria amabati aiga ntubwate timu tembo abuo bago kolimiro ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebelie kende gensi uragania bago tebelie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuari ye chikala au na wigo ayuwiga bwata chi profile net gauges au na mono babwata normal corrugated na wigo box corrugated asimigo babwata Dumarang ayuari aye chigech emingi tato asama mabati aliaje chigeche merongibiri na isaro na sato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate nigani gabwate chikala buna bono lia chako grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe bwe mabati yiga niko bokolengana amo nukwenya bwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochkunyara kwa bogo tumika chinga gicho gwakerenya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom unyara kwa bogo kwerera amabati yu akomenya sivika ayo chane warrant na wigo ayo urakwa burwika sure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex mu chuligo musongo yweranye neduka ya Safaricom wigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers ywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chapa 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Usie buno na bukwegokia aso gusonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyuranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeunga kia momogusi. Abasaibiki alikia makiaya Muno Link Up Show ni
Nukija kulirwe mbao kigima. Kira litukuli Jumatatu wika Ijumaa. Kuchakira chinse sanebere chama baso. Wika chinse kumigoro. Ananitaka. Umrena nera Wiza Crown. Wakubuatana na DJ Topsha on ones and twos. Ejwa kongolele emiziki. Wakwa showbiz. Trending issues. Namanginande. Yekielekea makiaya. Link up show. Link up na sisi. Kurwa sasa wika ikumigro. Wiza Crown na DJ Topsha. Imehi ya Getembe FM 102.7. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyake gima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga asege kege tambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora ko bimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to yanuga pese erinda nyoro bobwenia oboiga boito aiga nuga pese ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium Ritariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rocha kone igona nyore to burire mwaka 2002 oburire obuna akire gorinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura doge ngana ari burire buno bwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari anuga pesti erinde amokoje muno anjibete nga yankonyire tinare kunyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono kunyara konchore bigoti nyibete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi ominto Nuga Best nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwa kogwenia ekiri eikendi agoteka bahabuna chikendi chinde voita bogotigiri radio mubwansu mukoigwa iwe muna naule mese malonga rumba na mashabik numurubiryo okoletwa simule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isano nibire chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liensabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie
wabeire gukorera asinga kintambe guse nigo kwarwarire na gusalia enibo enyinge. Aha, buno tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno weruire bwa sumbira abagaka sana. Weruire sukari. What you call the genesis of diabetes. Ngaki weruire bwa sukari bo somo bero woime. Hypertension no weruire kramanyinga kogenda igure somo bero. Walfiti itosomete chinchereza tochukorwa lya marwaire. Enchede ntangani itosomete igintu nga conventional medicine. Yani unyagitari obwa kawaida. Itosomete igintu nga nutritional medicine. Nutritional medicine namali yoga alyakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Biko tumeka esokorwa lya marwaire. Nchirende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia maliogo akurwese mete twarwa lya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaizo wako ninyama kwali na igoro wachi wake goroba ya gatatu room 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwirigiria mabati anda usialia utagete showroom yeito nigo enkale iyuerengia na wigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa kurigiria amabati aiga ntubwate team Tembo abuo bago kolemirano ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho teberia kende kensi uragania bago teberia company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na wigo ayuiga babwata chi Proval net gauges au na mono babwata no corrugated na wigo box corrugated aswigo babwata Boomerang ayuare aye chigech emengetato asama mabati aliaje chigeche merongibire na isaro na sato mbabwate Tile Provals alia au Oriental Elegantal Versatile Grows na wigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo Web Design babwate igani gabwate chikala buna bono lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na Green ubutambe bwa mabati iga niko bokolengana amo nukonya we customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochukunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati iga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sivika ayo chane warrant na wigo ayo orakwaburu kasule asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex muri muchuligo busongo iyo irangene duka Safaricom wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ekiri Kendi agote kuba habuna chi kendi chinde. Uwaita bogo tigiri radio.
mubwansu mukoigwa iwe runa naole tumba na mashabik numurubiryo okoletwa simule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro nibire chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko lyesabato ime ya 102.7 Getembe FM ekenekeonka kama mugusie Saibiki alikia makiaya Muno Link Up Show ni kuja kulitwe mbao kigima kila litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana nebere chama baso wika chinse kumigoro umrina nera Wiza Crown wakubwatina na DJ Topsha on ones and twos ilwakongelele emiziki wakwa showbiz trending issues namanginande yikielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kurwa sasa wika ikomigoro Wiza Crown na DJ Topsha ime ya Getembe FM 102.7 Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara kuzito somya bamurama kikuya mandege kuzito somya yomorobirega gwitwani ya Getembe karibu sana erinde tonyare gusanga egati yari agenderete ase orugongo rwa Gusii asense ya Kenya na boigo korwa ase chinsemo chinde kira tore nere nende butambe mbuya omuntu onyakubainyoria rietari ya heromani njengwe kwanira wakire ya warige bitwa Getembe TV tarangu kweli kabuga karibu sana timetinga ekira wakine techipesa cha CDF umeteri kareba ko eteba CDF taribonige bwatenga NG CDF nkwana rete basari ate ko nonye school singwari wa apply ne cool kid okay tini cool kid lakini ende mtisomete CDF ka CDF ya chagete yarenge kind of okonya bana bataka so patari kwenyara mono squeeze na kera corruption yaso etamona keigo CDF kanza kwa misuse ya keigo rende not across the country but some parts of the country kanyanga alipatin the CDF band eba ngo abana batata decided this message the truth is that we need to understanding CDF ya chake tanyanga ya chitoti has to CDF development fund the reason why national government development fund kinakia they get to court. Yes. So the kind of they felt like by entering as a constitution, they got cheka change it. So pasari ya CDF, makaba kode school. Yes. There's a testimony abantu bako batanga inte. Na teacher ya CDF that's why na kode schools na kata matemgete because na to CDF no mojumbi. But rende neli na mojumbi kwa CDF. CDF is a proposal amaleta ko a committee ya CDF yanda check abana qualify kwa CDF needing a patron ya CDF no mojumbe but mojumbe ko pesa ya CDF. Yes, hasta yango chukuna. Yes. So we just concluding edinga na CDF no mojumbe ko CDF funds. There's no way mojumbe risk na toria CDF funds. Lakini mchirate ya facilitate. Okay. Figure it facilitate. Nyelinga tumanya bantu ngelinga monto because no mojumbe chona banda range. Mondara approach mojumbe matenga ni matomano mataka monkonye. But once a documentary chief presented documentary as a committee, if the committee confirms and indeed do not need the case, now the committee come my basari.
lakini mo ndin mind ya madinga mo jumbo ngete basari lakini rindi ai difference ya beire okonyora nga abajumbe mbararo ekirara service abantu mbara bakonyora CDF echiga na kusaba ntabange umubaro bwa no nyabaro kiwa pali bakonyora bako beneficiaries bako chipesa chiko allocated go cheste bare okanyora nga nigo comment kana nane mbara ekira bara office umetenga abana mpakigo ase constituency ngima bara nyoro go sirwa niche basari actually ndio ochikiaba constituency nzire ngaini Oscar na kisi the bus constituency across the country they get the same amount of money. I think upon check almost 130 million. The last financial mwako ya jiko almost 130 million. There's just pinji under the CDF. There's a percentage under the CDF. Now assuming the percentage is equal. Bus constituency but wodi yange 8. Otenye yona nyariba mas. I think nyariba mas ayaba tange chipande chiwodi sana. So now mo chumbo atake abake across all the wards che constituency. Na bone go bas constituency kwa te voters almost 80,000. Nigo bakachibese se chikwari bakachirengana. Plus wakadalanga bono aba menyi ba basi na bange kugwaba maybe abanyari baje kutuma saba na abantu takbechibeze na bange. So kama kana kutuma sakanya mu jumba ko maybe chiri bisano kwanda basi kuna chiri bisato kwanda mimi kutocha south chiri bisano. So there's no way it was a pastor equal across all beneficiaries across all counties or some constituencies. It depends on the population. It will apply for ne tofauti kuchiapa tutebe in one constituency oligere tutebe bononye kitutu chache south boniga usukurigereria usuko ko nyora abantu batatu kurwase chinsa mechiga au babere nse yoburai wabarai abatatu tofauti kusaba jumbe batatu bare tofauti bono kitutu chache note nabo okonyoranga okero muntu nabago ko birengereria gotebinga ase chinga matuka ega chibasari nkubazo kuchira so bonge guse ase umurai gete nse yoburai bwae chibasari bono abantu abange bobate mentality nga no mujumbe ogerete abakonyora chibasari aso bonge human lina mo chumba ko influence ase happiness the constituency but remember you cannot say passing mo jumbe ngotsa dia rengenga yende teke ko as the patron ya CDF as a constituency na bakotware say msikani have na wadango mwako to fund ya bana get fully from CDF which is around Rigari as a act ya CDF na bako pick mwana mtakati fund completely through CDF na bako pick mwana lobini hata bana bana ngechiri bubere obachiri sana as CDF. You see the argument is the ringa or say CDF act ringa chibasa chimenjoro tayine pasadia yam. There's been an argument ringa harmonized basari so that one beneficiaries when basari from the same kit. Like now we have almost chibasa gang 10 in the country. The presidential basari is account basari at the county high court. Yes. The CDF basari changa funzi cha mapapa kumenre manjiro. The jibin makana chibasari tu mbali bakanyora chero kishinyangi sort from different bursaries. Yes. To what they find scholarships from banks. And the government was like, let's talk about harmonize all these bursaries. If there's a beneficiary, I'm not going to still depending on the level. Ya pafati so ukonyara kwai. There's no way mo jumba katabanga. Ndino ye bursary sengo ye bursary. Nane as pabone ya Kenya bona ya okonyara kwa banta bange kolenzi. So cannot saying mo jumba ngoja kusekera bana bandisco. Yes. Asikwa mo stima tira equal kama ndana ncheza. Mwana kana wala sina rubaya mo sena tiri misano. It depends ngaki akuchikwebanga. Nche buna okay buna ngo kina okay tali miaka mengi ya chire ikiro tukurigireria twarorire nonye ebitacho abia mache bikorosigwa na CDF amatuka abonega ndochinge ibintu bigo korekana mbibwekaine boniga enchira nere bachakire ko rosia gusichindo chichiri chinkoro bachakire ko chisaria chikorosigwa kwanyoranga na serikali ye county kiro kende osikwanyoranga nabaraigete bachire bachakire kokora monjurire chibese chiga cha CDF chibaso ase constituency tigatochiroke chibese che bunge ekero cha soiraro egatia magendera ria wikira ni onara ria bange bono mete banaria ngaki CDF ne basari CDF bairengera na e basari yokoira bana se school. Actually kero government last year I think that time we nari ngomo waziri macho that time kana ngomo waziri
anda venga bono chiwa cha CDF tumeke kwa gachi kwende class ya junior secondary. The reason why chiwa chairman from between I think it was between 90 million to 100 to 130 million. Chiwa chikamendo CDF chiwa gachi class ya CDF. Uzo kana bina consensus kutu chache south. Mheshimiwa Kibaki na gachi class vingi sana in the current financial year. Pia junior secondary. I know one kiranga na simenta katembe primary class kia gachirega chiwa chairman that well. But initially, if you look at CDF Act, how do you know okay, CDF ngos yaringe chindo chene tacho kaenda. And I remember the CDF related before devolution. It was there during the Kibaki regime. And yeah, target. Ngos yaringe chindo through the environment fund as a CDF. Yes. Ngos yaringe chindo tacho nini kaenda. Kaya devolution yacha in tacho kakaenda as a county government. What take about devolved to county governments. So, county government kaya chindo joka wasiri tacho kaenda. That's why you are seeing nowadays county government kwa wasiri tacho on general CDF. Yes. So, at that time, kama CDF ya target, they'll give you a different perception of what the CDF is. Na bantu kina bona iga mandenga CDF kwa wasiarenge in tacho kwa beka wasibona iga. Lakini evento turoche bigenda te korekana sokoro sifi tacho umuchano no raroro. Ekegere kirogo compare bibi korosi kwa matuka na aria makoro, there is a very big difference. Ekiagira okay tindi tikoreta mangande go tindi tikwaka onde como rwanese ekiagira ukiangalia vizuri tofauti na roro renene difference yes Ninki geko geronye CDF yale korosi vikirana kusema gacho buna yecho skuro ko nyararo serine che chivese chiga cha CDF okonyoranga okay in as much as naro konyorare stalled naro konyoranga naro sirio poikira nubuna chi laboratory into what chiro siri fully osechire fully funded. It depends on government projects are tendered projects tenango ve kure gento giako but remember kasi CDF ya target the national office ya CDF kwango like proposal as a CDF committee proposal yake national office ya itu mwacha mara ose project at that time na mwanga wasike tacho maybe kere kututu central ward mara wasike tacho true labor based meaning tendering ndia lenga kokoro na committee was identifying a project ngara wasiwe abantu kenya barangeri barosibakanu una kasho workers bakana wasike tacho but you see nowadays you have to tender you see what's called the adverts county government got tender bare for water recreation ikoro sipi tachi byanze kubyanze koro byanze permanent structures instead of korosu. That's when our corruption gets in. When a month I tender ya maybe a 4 million or 0 ticket and not me a 2 million. 2 million month. It means the standard check choroje lin to we can. I go in the PQ ya bigo to say advert. Should be work yako. Embura kegotu kwa nyaranga ismiti ya. So it's all about supervision from the county government. Kwa ensure that county kwenda chindo to standard. It's not about the laboratories, the same thing to county governments. Who's about to supervise the project here? The CDF manager, the fund manager, the development committee as a CDF, project committee as a CDF, to when the project step by step. Look at the foundation, no value check. We approve driven county engineers in Barrow, public works in error, by approving a project here, yet phase 1 with the next stage. So if there's corruption in between, that's why when we resorting and check at it to standard. Corruption comes in, in between, project yakugo. Na ikigancho kirikia National Government Affirmative Action Fund na kirokinga ni gondo chinga egati ya bajumbe bunabonorio o West Mugirango Mosque Stephen Mugaka ni kubagenda to segeta na kijara komento chibeso nere biya so far ekira to kurigirira chibese chiga changa amagenderali chekiranire nande nere biye kigancho komento chibesa mutomba abakenya bange bakwiboringa why we in this situation one iga kati ama nyimbo na kurigigu the reason why we are doing this participation is because kesi ya to go to I think some civil groups pakata banga CDF na NGAV chira na say development units those are county governments so the reason why participation kwa gona iga ala tumbe bakali na haya sila CDF let us entrench CDF in the constitution Telangana Act, the Constitution. So the bill in Parliament seeking to entrench CDF and the Constitution, yes, because the High Court and the Court of Appeal, while everything higher,
CDF is illegal, NGAF is illegal. Chibantia nase CDF. So what up to I think CDF what mpaka July next year. It is from operations. So the members of parliament, they are rushing through public participation on, then they go back to parliament. I think whatever we have gotten from the mwananchi, hata wana chiba seti, njiba ndikuruhusiwa, actually wenda comment. Lakini abananchi nkagirete ase birengera ribiri gusese kati abari narore bago sanga maoni abo ngo bahotangatika CDF kiganje kigitigare na ndotengana nekenengere baganeti ke manikanete buna gusowa keruka buna Senate Oversight Fund ekiganje kyo mo senator aja nero rogeto kena kirokio. See the question and wakwe bolinga ki where do senators get money chiko oversight county government. Tokotoma assuming ngotome baba ngotome sese nyama ekaende sese recha ngotome nyama ekaende nyama eko tera kwale tera kende yonse imese ni mimi ba kwana na tali yakini tokotoma sese nyama but you see now you are sending senators for oversight county government county government command billions of money through the national allocation, a budget and even grants and donor funding. Kama utumia senate bwatenjana it will oversight this. Otegemea mshahara webuka. Yes. Actually for those ones of twallinga the county government chaka to akavire restored from county government. Yes. Across the country county governments njia bwate chief of the state senator. I remember when Kisinya bwate of the senator post office ya governor gari. As a professor Ngeria Gachiri Karanza. I think even Obrena Stakara Ramat Kumakego, even there was staff in those offices, staff mbaya ngora. Ikatoka so time ya 2022-2025 mheshimiwa ningana the formation of committees I think chairing under senators bakao some funds through the senate to oversight to county government. I think the first few months bakara mnyoka sana conflict with politics county government. Yes. Because there's no money kwa senator seats. Now the senators want that fund formally enshrined in the constitution. So the bill, a bill ya CDF, a bill ya NGAF, ya oversight committee, Senate oversight committee fund, we're in the same bill. So let's open now. So it's a counter thing. CDF, na ino senator, I oversight fund here. It's a give and take situation now to what I want. Neke otokurigire biganche bimbiri ko chikobe binge sana. Yageranga resources kwanyoranga chatumikire mono. Ka chiko cha gwikaso gukora magendero kwanyora chiakeire. But you see now, like CDF, there's nothing very unique about it. It's zero change. Yes. The only thing changing we want to have it in the constitution, formally in the constitution. The money will still be sent to counties, I mean to CDF. The constituencies. The Senate Oversight Fund kind of needing that rigor and training in the constitution. So they want the rigor in the constitution. So but they have a way to serve. Yes. Staff almost around 15. Represent. Specific. It's like now CDF, the CDF staff but gazetted by in the parliament, staff by CDF. Because there's a driver here, CDF, yes. But you see now this fund. So that's what they want the constitution. But this time go the command. One of staff na senator benefits. Yes. But there are those staff under NGAF, under CDF, gazetted. Like I think in NGAF about almost 5 or 6 gazetted. Yes. They go home with the number of but they are given some benefits, including latitude. Na tukurigia zere itiseme tokwanire amangana gusekera tugukwana ukwaga chokwe birasi ntubata buna bono ebirasi bya ECD bire inse yeserikali ye county chinse monjire kurigira buna bono naroche robot ndore musaketo ndipo na sanga twaliganire tukurwase itirio primary akira okoro kiwachibija abaruki baba abaiga bakego abana bakeba ko soma inse omurobiro ECD na bukwa kosa ko buringa serikali county igatie birasi biri bya bere ko ba ko se priority ngaye bekire buche asukwa gache birasi bike bu ECD. Actually you are not talking about 12 or 13 years after the devolution as a country.
kama Kenya barenge thinga by within 10 years kila school ni wate ECD classroom structure, but we find now it's can't government insire kwa mpaka pone that school chini takuwa ECD classroom, and this is the foundation of education in any country now to check it take out. Yes, but pone kwa nyoranga school chini bado njibati ECD classrooms. The account is up to now chukua cha advert cha ECD kwa cha ECD classrooms. Actually even in Kisii grasi ngenya kwa Kisii I think about almost 365 primary schools somewhere there. Serikali. Yes. So if assuming kama mwaka ke count goes ya maybe 20 classrooms. We can on 10. We are now approaching 12 years after the devolution. Tanga years. Usually are not big classrooms. The classroom ECD can maybe 24 feet by maybe 10 feet. Ni class yake. So when the come nje bento kole ba mweto kole basi mapema tanga ba kole. But you wonder you got some areas kwenye class ECD kile kia matobe. Yes, nande rocho nanda stay ando ko nyoranga barukiwa wa PP1, PP2 na play group ko bakubiku kirasi ekemo ko nyoranga ngabo mogote wa PP1 erele mogongo chari wa PP2 karanza muri kerele oche ukute orochinga ngaito as a county ngai abarukiwa bakenda tukora wocho send direction kibabochi. You see now? Yes. And their parents up to now taka nyoro mwana maybe we got to a point kama tu ya biro mwana kwanza biro mwana play group. They are those who call the first time parents definitely kama mwana get 3 years na bakumuira play group. Now from them I can sense the new curriculum is all about PP1, PP2, all those things, but they can't talk into PP1 and PP2 Kala kuma nursery ya rekuru. But when you have nursery, when you have split into 3 play group, PP1, PP2. So it's a process most parents will understand it. Now there are schools that have enough infrastructure to accommodate play group. Yes. Actually play groups in engage na private schools. Kanya wanafunzi ya bange ba play group. City daycare. Yes. Kanya wanafunzi ya bange wana wekire ba PP1 na PP2 wa wekram. It's actually a few schools that people and you find like most of the schools by this type of infrastructure. Kuna abana ba somera isiko but ngampi bagochi but in the sense that la PP2 bala som. Kila bako and break bali people in the P bali bande ya class. Because we are lacking infrastructure by the but then those are the challenges as from the Ministry of Education that banga. Government take counter in implementing CPE curriculum. Yes. Asumurubiriyo CBC. Umete next year pono grade nege kome bago chukoso ndocho kwa Anyamira South Sub County ndocho nigo omo DCC koso yotenete chisa mkoro se chinse mecho akora una chiskuru chanyale kubagano na maene kiro kurigerele kose sofa ekero kurigere chiskuru chiro manyete nchiro romanyete ngabono senior schools chanyale kubaganwa chira kosichi anyari kubeko ebitengo korengana na umurubiri uri STEM. I'm sure by in the next few months the government needs to identify schools to cover different pathways to education to CPE. Then you want to move from CBC to CBE last week. So under the current zero education, yes, we have CPE. Yes, but it will take some time. Our Kenyans understand, we are moving from CBC to CBE. Now in the new curriculum they have different pathways to education. I think there are 5. One of them is STEAM. Those are the sports of those issues. You know, you can't expect mwanafunzi kuja kwenda like government ya mwanafunzi kwenda Rajambili secondary. Akora same attack same bath na mundu kwenda Kerry Girls. It will be totally different. Now Kerry Girls when come about from 1, all schools in from 1 like. There are schools that have had issues in terms of infrastructure for a long time. Because from 1 very thorough. There's enough infrastructure. Actually, no, if you look at it, school government just stop kwa kazi dormitory until the confirm ile wanafunzi mpaka ngaja kwenda into grade 10. Yes. Now, there are those schools like Kids School. It will be given some specific subjects waje bila wanafunzi. We are sure by next year. Na kuna wanafunzi school na daraja 2 ila wanafunzi 200. Waje kwenda. Those ones who can be nearer that school back and reverse from that day school. Yes. A school like can be given up to 2,000 students. Grade 10. They can even take 2 pathways in the system. So it all depends on key
government kuamua kuallocate those roads to schools. Teja kwa the same. Tego cha kubwekana lakini asemiti yenye yoko tebanga meke rebusigo se in the coming days metama tukaminyo kiraro amoro kibo barabumba bwana tukupangwa kigima bakoro igirede egia kianda na but even the government says in ranking amatem silete. But what are the requirements for one to move to grade 10? Grade 10. They are considering the choice yes subject the pathway you mwanafunzi wako take but I'm consider that amatem if you can say something kepsea amatem grade 7 they don't consider that. They also consider grade 6. Grade 6 I think 7 or 6 years. They also consider school assessments. So taringa ngama senje government yatangastinga bono ranking ya KCSE KCPE asiri performance ya barukona toji kwandanga bono because you were moving to grade 10 kremo ndazu kuma bono move to grade 10 they will consider all those subjects. So like now they be doing admissions to students from grade 10 toji kwa smoothing abona senje wa grade 9 keep on moving to grade 10 mtagete mere mugete nande school yengo fe na school ende between grade 7 and grade 9 it was about preparations. Nyake abali bagani mwanafunzi omkera chika take grade 10. So by next year January we'll have a new system of it's now implementing the new system of education because now we are moving the next phase which is senior secondary. Yeah, nande kira tukuriya sense moyende ava chinguru chaba gambi bona chiefs na sub chiefs. I saw the government has formed some unity police by day. Colleagues never chief to look into issues change security. Meterero nga babiri bakwebeka era abantu tokuriwe kunyaranga police abagambi batikwa. Acheka tokina. Yes. Tomendenga aba ipna chief. Colleagues yam. And if you look at the chief one another sub chief inform le batere jango green I think yes. Ilekina aba ipi. So tomendenga abasigali mo chief na aba ipi. But in between government gacheka change. Ikawa rukasip critical infrastructure police unit change. So I think the other day the PS for interior na form another unit iko konya mashinani in terms of insecurity. So it's more of a piano iranir. Such a from China, but let's wait and see how they roll out the program. Critical ya role chaba gambia baiganjire chimpinto kiviga bwente ko babako handle ase binyoro. Ekera bono na ubaraba bwanko bakurikirana n'abaturage ndo bata assistant chiefs na bwigo the chiefs wenye narega twango kina timaze kwikirete system hiyo twabata bagambi sana amugambi wake biranya andi bamanyeka ine yes so with now social media with modern lifestyle and amenyire umwana ukina mandenga njimo ndanga ke biranya vikantata so life has changed but you got some but any matter one of the regions in matter I think it's just out aba ture to what uniform chile mob the chief na bako umena chief can telling aba na ture te aba chief aba askari the mpaka tara ba operate within the community both at the family level and in terms of administration ene risojo di serikali ya sebinyoro ene tingumo amo gambia wa tebi gento okay moto ta wa tebi gento ko kwanga ko ibu ilo mosomo chief kato kina ana ntaka kambile bina bya male actually Yeli ngabona ndira abachuaji mono. Yes. Montaka tukero. Omo chief use omugambi n'ekinyonyi na nero the cause ye. Yebi komisari no. So usiniko kambi. Usekwanya romo tureti bado. Na kwa same case boy. Usiniko kamba boy lakini nzomo tiagambi siko gayo. So yaba. Ano muntu murabaine. Ano muntu murabaine. Kero kende no mokegwali. Yes. So the kero county government sia target. Actually even kisi county ye tie birget ya village elders bill igaiti la kwenda koliku vaigu some allowances ka wakareka then the month have some allowances I think last month in the parliament ya iti issue hiyo so county government ya kwenda kolika village elders vanyo resti bedi getenkeigo bakalregas igo ngaba tu twarabwe ngeri abo ngaifare ko nyoro kuromo tukaya mage maga ka wakarambire kina ngo kwanga chitonkoro ndimugambe kino yo manzi mugambe kina oga samu mwanguru batenga chitongoro isano zinti basenga bakabura abambanya ramache banyu but you see dikale abantu bali ngikuru abantu bakachojuru because of what leadership qualities excuse me what or maybe
era bagaka baiga ubwente ko gwoboturete umeterera ntubwate bakabaturete abasubati gusabangena ekiro ko barigereria buyaiga akose bari bakwa majukumu aya iga gusaba mulaka aya ko nyara pale. That's one other one nowadays. Even the church system. We say that the police wants to be kind of church elders wants to be never and whatever. You can't say that. You can't just for that. You don't want to discuss about one side or sort of one side. Can you say it was never ever? Same case when you're like Kenyoru. Asumu to the Vanta Chauru, Monta and Child because I water any oyonde. Usikwanya rabaga kambaro ro bari twarabunga. Yes, abaga kambari babwate influence na babwato bose me baranya ari kugaya ramangana lakini kwa yoranga baire abanda bake batiga bagaka. Yes. So it all depends in the roading system ito ya family values ya kule so ya to values ya kule. So nuko na usibanya saa tu yabushikira. Yes. Ntubwate bono kesamanga na devolutioners oite ntubwate county commissioners mete ya beringa ase marange okonyora mangana mange okonyora na mu county commissioner watoru osase cases chinyinge na bwo deputy county commissioner. Okay. Most cases. Yes. Akaro manyata se atagwati insecurity issues. Na bora batuma deputy commissioner deputy county commissioner ni ngoma commissioner. Lakini hao ya batabange kisi ni county commissioner babate. Yes. Because ndubwati issues nyingi insecurity ni kisi. Na chitokora kama county commissioner ndiko involved mo no muntu unless there's a barasa ya rangeli wa secretary na ya antu manga nituka kama commissioner ngo chariko kukwanera. Now this is under the county commander. But in the instance needing the person in charge of security in the county, the county commissioner, you know what security meetings. So bantu mbaba manyiti actually. Kale to kalbe era ndroveli ndagu kwatama. Kuso mandengo modisio chiri. But when the government might do modi, obole mondo modisio ko ni kutakote. Ko diva ko modis. Kandi obole mondo mo chief ni kutakote. Mbaka yecho kanya ko ni university atakiweza ni form. Nadia utagori cyo bisicyo mugambi. Ngo mugambi ndo mugambi to. Nakia ko rupa. Abadanga mugambi no musbati to kumatilda. Ko ya musbati kiwo mo chief. See, it's all about like you understand the system ya government. Yes. Na asense moende umrai pensendo cha hote banga etaito didi ya Mount Forest ngubo tukarigo cha county serikali county ya Narok timanyanga ngikiagera nere orora nga asinse ubrai wa ena lia bwana tukuba tuketaito didi maite kubwatirania almost ke Dr. William Samoei Ruto ni chitaito did andiko iboto kucha serikali ya county tina manyanga mba matikio bwiga bugenderete maite to did. Yes. Alanya ya bitukare sana. Yeah, they prepared the car. Maybe you want to confirm from the documents when alanya ya bitukare. But you see, because they bring the symbol of unity and the symbol of government, kaya koreta na wako nyeru kwa aba nanchi abanga nyamba ma idinga title didi ya wetu. Katekera achira ko nyeru it forms part of news. Pakuma nanchi mente kalta banga a title didi ya wetu. Almost ke ule amuruto ero nyo bwato gete. So anybody what the issue or the guy the president ya remember Mau has been an issue in Kenya for a long time. The grabbing of Mau Forest, all those issues in Pakera kama deputy president. Pakama nyekira wana hiyo. The Mau family, the Mau community, through their governors, but they're more friendly to the current regime. So they feel like the only time they have to solve issues is Mau Mbonaiga. So the president went there yesterday, it was like a relief for those people. There are those who support the idea that it has reclaimed this parcel of land. So once the president has the title DD, it's like a standing authority. That we have solved this issue once and for all. Yes. Na egatie vinde na yartukurira yokubika international airport ya Narok ikoseme county ya Narok timanyitinga egatie magenderande aria manganya artukuraria ase county ya Narok siasa ya very ntindi gusenga ama enene tariria ya magendero buna ichiga Afrika okoro chance chisemo chinde mensi ya Kenya. Actually, for the first time, to be honest with you, for the first time, people get ya tarete kwa Kalonzo fiscal project chikoroga. Look at the campus ya it's unique. It's a whole project is a unique of is a kind of its own. Itaroka Nyandons. It was a certain project ya gachu ngora ekaera.
But there is a engineer president here in Siroko Kutari country that Ekarako and us. Yes. For the last 2 years, it's been going to be answered. And if you have proper leadership in your area, it's now time to launch projects, complete projects. Because if you have been in office for 2 years, already once you cross some projects. So, Narok, something like airport in Narok. Now, assuming you want to go to Nendega Mombasa, whether kwenda Mau, Osama Saimara, Kiyomu Reserve. You can go to Mombasa, I can Nairobi, Amako Gigari, Emira area. Narok. In terms of revenue, your tourism, go to see the highest revenue in the country. Yes. Now, assuming we create airport in Narok, so anybody coming from Mombasa, from somewhere else, Navakurand, Manzimara direct. After Kigali Kurwana, it will be a faster way you're going to tourist even other than traveling from road all the way from Nairobi to Naivasha. So I think for an airport in Narok is a critical infrastructure. But the way I've said, the president now is coming out. Ostambo told in his leadership 5 years he gone with Cairo to claim past halfway. But now instead of commissioning projects, he's now launching projects. But you read that foundation stone, now come and launch them. I don't know if it's a kisi, you're going to launch. I'm generally a commission. Yes. For us who are within, yes. Okay, I've heard about a trip here kisi on Friday. Because even you saw the way you operated yesterday, Narok, Akandakuri. And again he came back, we had been told again going back to Naroko today. Moisonde, Migori. Yes. Na ayo negati ari turabe tukurigere kurindekera twaringe gukwana nere samu nigo naigwa gotebanga rero abakenya bange batwarire na romba maitenga umuraibe nsekera wika chinse mogete igati usinga nabo bakonyara ko predict kyo muraibe nsara chigukwana pamanyitenga inachiko kwana regoro yoko launch echipara kusoko commission okochake ogokorose okwechipara na boigo ebinto binde bingenga rero nakyo ekero kurigereria etaro yayo moske William Ruto teri gutwara mungusomo no metekera chakirete chitare chigo cha Sichi County osoko nga President Ruto chire amatuko atano asero gongoro wa Western para konyaranga maisonsi ya Kenya ni kali kirete rogongoro wa Western ngia ochokora unabono kirachete chinsemo chire cha Coast ama omwako etete nanyari tukubato kachibese chinyinge sana aro ekanyara koreta omungu sasa wa Kenya lakini bona kireto kuri buna chinsemo chire cha Migori Krachete County ya Migori nego mienda gutebanga utetigo gwako gikoro to Bakenya bange mbare gocha kumanya rais no are State County ya Migori. I think in terms of project someone once told me the approach will come to a region depending on how close you are to the national government. You know, you're very like a norm Kenya. Not for you to get some projects from national government. That's more across the president, or across those with power, to the power that be in that time. Now, the Luo Nyanza community, there is someone doing and Bangembango Chakomanya, the president Nyarenge Migori the other day, and even yesterday. But you see, these are people who have come to government a few months ago, through broad-based government. I wish that someone could argue the same way when they get President Zaka in Homa Bay County. That's what's happening in Homa Bay County. The governor is overworking. They have the cabinet secretary for treasury, but what the PS for interior. I saw something in Homa Bay the other day. You go and take PS again, I think DCC, a massive one. It's a big project in San. Then now next month, President Ndero. I think the reason why for it and Homa Bay County is because it's going there next month for Madaraka celebration is Karoro. Yes. So it's going to run to those big projects. Actually, Homa Bay County now you have got the first completed couldn't afford housing project. Now when it's coming to Kisii, he has come I think twice to Kisii. I think 3 or 4 times in Kisii. Kumacha as a president. He came for Thanksgiving. CS Machogu. He came Crown's project the other month. Now he's coming back again. Nase etare yara chigocha ewiki ocha gosengali ewiki yiga nitukore juma. Okay, I said on Friday I've been talking to some few friends of mine who are in government
there's a project kuingia cancer center ya the prom just opposite Kids School. Yeah, take so many years. Yeah, target I think back in 2017, 2018 then yeah target. They funded to almost 1.8 billion. And yeah target. Now, kurwa chite last utangime tinyarangi tato sena iga. Agaitolo. After quality I think 5 months now which choir. Tukumukire tarehe moja. Agaitolo akaodanga anse kwagasu. But criminals narote there's no work. You see now some of the projects are politically connected. The Buzi community is trying to change its political stand. Now, there's a major project. I'm told as a corrigated it almost 400 million. The last mile connectivity ya macha pegati water project. Kama macha bono na rostu from the source. The pump ya ratonga the pump for pegati water project pump. Ya ratona mo Chinese some years ago. Bakona nga macha ya kale kashinyomba cha Yes, so I saw some figures somewhere that the government had pumped 400 million for last mile connectivity. Piping, because the piping one get it's almost 30 plus years. So the 400 million will be Kokonya, Mananja, and Ramachai. The other projects I think in Yarba Richard, the other projects in Chiram Commission. Some construction as affordable housing ya Nyancho. Na tunataka nguburinga asa marabali mugitigora mabaliri aberirigika sana kiro kuligira chisemba chiri cha Nyancho. Actually ndaba kasana ma idinga kira project ya Nyancho ya affordable housing. Some I think poster pensioners group igache kaenda kwa kremu muno bwabo. So the moment they consider move to site munda kanya kamele kinakot. I saw the case ngia kan rebekon kikaenda but stop construction of those affordable housing in Nyancho. So I think maybe a government will agree that you're correct because I think from last week I was answering Konyagata. Activities in Chigendra. Yes. So you also among the first Mangachia. That affordable housing in Masabo. Maybe we will come to know them. We don't know. Biamona sana anya kwa watu naandikinde kwa recommendera kila kono turachi ukora umrobero. Timothy if the president is coming to Kisii, I will see how drinking weapons other parts of the country in terms of projects. Yes, study when they trip ya Sunika, yet the Kelcom expanded. That time but the last time the commission, despite the fact that it was under construction, the commission so I proposed Nyangus. But since I saw something I think in the airstrip, and now we have seen another one in Naroko and in the international airport. So I don't know what happened to the Kisii community. The other projects in Alicia industrial parks. Machoge, Nyamira. We have seen what's happening in Nyamira, carrying their way to Nyamira town. It's more of a stalled project. It's going other parts of the country to the child. We are kissing the resume same kind of yummy. We do for the party I was Magendera tari ko tira bunaga niri ana mono cross national government. Yes, so zopunga aba iba simba tbai kalanze. Wakoro kuigwana bamanye kivatagete ekero murai wense. Actually for the only way. Pone como kusia tagare national government bono iga. Eringa serikali yamwe a complete the project cha target. Chicha the promised by the regime president to complete. Maybe na change chinga cha bantu bande. Basikumagira chikura. Rekini ase bono nigawa gusia bango korongo bongo bono banyari kuchinchie birengerero kigima bachakire kurigirira a direction engao kurende hereka buga biamona so wikirana ritukuria rero kageretenga no turache kubekera egetone egabwe ase umurobirega rituko oria rero na buri bonsi bari banyare kwenekia baikiranire gose kwanyore chibichanirio gya senchera erengikira no kuyima ko bairaneria ambuya amono na bateneneri bekitaseni kya gateve TV na babo tukubaireneria ambuya ikiagera naho bagere tutogende tugusanga naye mo ase mo na no kwenyore ngana bukonyora getembe digital app ase simu yawe yakupoko erinde onyare wesemia na boigo kusanga na kusanga kwetera semero bere yeito o yora yenyorere
ase esime yawo yakubuka download ketembe digital app kurwa app store kose play store erinde onyare koba gukubwatia emirobiriri bwanchite buna bono morobiriri gabwetwani na boigo amaya buna agwatika ase ekionga chinga kichonsi na boigo na bukonyara konyora ayo na yande amangi asinjira ye website nchukuru kwa Matilda boigo tumirane ase ekionga chinsa isano ebere chorero mugaso. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura mache kuya mandege. Uzito somya bamura mache kuya mandege.